Dagbóví nɔví vívɛ́ná ce lɛ́ɛ, mi fɔ́n ganjí a? Mi kúdó lě hwenu, mi bǐ ɖo jogunjogun a? Énɛ́ sɔ e wá yi ɔ́, bɔ mǐ ɖó ná bló amǐsa ɔ́, é cí ɖɔ afɔ kún sɔgbe ɖěbǔ ó, bɔ ɖě dagbóví lɛ́ɛ un ba ɖɔ mi ní participer gbɔn. Ma ba ɖɔ ní nyí mɛ e ɖo chancellerie sín processus mɛ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ná nɔ nǔ e ní jí wǔ énɛ́ ɔ́ dó mɛ nɛ́. Mi mɛ dagbóví ɖě lɛ́ɛ e ɖo dagbó ba kpódó ayi ɖokpó géé kpó wɛ, bó ɖo bibɛ wɛ nǔgbó nǔgbó syɛ́nsyɛ́n tɔn. Bɛ́ sín nǔ ma ɖo mɛ sí wú bɔ è ma byɔ́ chancellerie sín processus ɔ́ mɛ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, mi lɔ mɔ̌ ɔ́, akpáxwé ɖé ɖó ná sɔ́ afɔ mɛ bǐ tɔn ɖó te dandan hǔn ɖo nǔwiwa énɛ́ ɔ́ dó mɛ sí. Ɖo nǔjíwǔ énɛ́ ɔ́ é ná ján jɛ e dó mɛ hǔn, nɔví ce lɛ́ɛ mi. É wú wɛ zɔ́n bɔ un ɖó amǐsa te sɔ, amǐsa blóbló te sɔ, ma sɔ́ bló ǎ. Bɔ un zé dó égbé 13 heures. Égbé 13 heures un zé dó é ɔ́, é ná mɔ tɛn comment dire, avantager mi. É ná mɔ tɛn avantager mi. Bónú ɖɔ mi jló ná nɔ do tɔn mɛ, mi ná sixú yá wǔ bɔ nǔ ɖě è nǎ bló tɛnmɛ tɛnmɛ có nɔ do tɔn mɛ lɛ́ɛ, mi ná sixú bló amǐsa kwɛ́ súsú ɔ́ kpódó gangbantín sín nǔwiwa kpó. Mɛ ná xɔ jɛ gangbantín tɔn lɛ́ɛ é. Hǔn un ɖɔ má nɔ te káká jɛ gan 1 kéze tɔn mɛ, bónú mi ná sixú mettre miɖée au pas. Un ka forcer miɖée ǎ. Ényí ɖɔ glo jɛ́n gló mi ma sɔ́ nyɔ́ do tɔn mɛ ǎ ɔ́, mi ná continuer kpódó amǐsa nyɛtɔn kpó. Mi mɛ e ɖo catégorie, mi mɛ ɖě un hun quatre catégories ná lɛ́ɛ, un ko lɛ́ kɔ nú boîte mitɔn lɛ́ɛ nú mi ǎ, ɖó un ɖo kpo ɖo nukún ɖó wɛ ɖɔ mi hɛn ɔ́ mi ná jɛ jí hú mɔ̌, ɖó mi mɛ kwín we ɖé jɛ́n wɛ jɛ́n bló nǔ ɖé ɖɔ è ɖe ɔ́ bɔ é blá wǔ kpɛɖé. Hǔn un gbɔ sɔ́ xomɛnyínyɔ́ ce bó nɔ te, bónú káká mǐ ná ɖɔ amǐsa bíbɛ́ sín 13 heures, amǐsa ná bɛ́ ɖo 13 heures ɔ́, mɛ bǐ sésé mɛ e kpo lɛ́ɛ mi ná mettre miɖée au pas, bó ná yá wǔ ɖésú bó ná yá wǔ bló inscription mitɔn. Hǔn un ɖo te kpɔ́n dagbóví e ma ko xɔ gangbantín sín jɛ ɔ́ ǎ, bó ma ko mɔ yěɖée ɖo mɛmɛ ǎ lɛ́ɛ bǐ sésé có ná bɛ́ amǐsa ce 13 heures. Un ɖo te kpɔ́n mɛ bǐ. Mɛ e ma ko zɔ́n amǐsa ɔ́ ǎ, un ɖo te kpɔ́n mɛ bǐ sésé có ná bɛ́ 13 heures. Réparation. Mi ɖó ná bló réparation, mi ɖó ná bló nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ. Hǔn un ɖo te kpɔ́n mi pour au plus tard 13 heures, la messe débute à 13 heures. É wɛ un ɖɔ má ɖɔ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, má zé ɖó tó mɛ nú mi, bónú ɖɔ mi hɛn ɔ́, mi ɖó wezun ɖé bó ná kán ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ kán zǎnzǎn tɛɛn din, cóbónú gan ɔ́ ná xo. Chers Dagbovie, j'ai voulu que tout le monde participe à cette messe-là, mais hier, malheureusement, on a constaté, j'ai constaté que c'est seulement la plupart, 99%, c'est ceux qui sont dans le processus, ceux qui sont de la chancellerie. Et je me suis dit non, tous les autres Dagbovi aussi qui ont la foi, qui cherchent leur Dagbo avec la foi et beaucoup d'humilité, d'espérance, méritent aussi de vivre cet événement-là, méritent aussi de vivre ces miracles-là qui vont se produire. Et donc, j'ai reporté la messe à aujourd'hui 13 heures pour vous permettre de courir encore pendant les dernières minutes, les dernières heures, pour vous procurer le sel gangbantin, pour vous procurer tout ce qu'il faut se procurer, tout ce dont vous avez besoin pour pouvoir participer à cette messe-là, pour vous permettre aussi de demander la messe à 6 000 francs. Et donc, tous ceux qui vont le faire vont pouvoir participer à cette messe. Mais à l'impossible, nul n'est tenu. Si j'attends jusqu'à 13 heures et que vous ne le faites pas, je serai obligé d'y aller tranquillement et de vous abandonner. Et ceux qui vont participer participeront. Donc voilà un peu ce pourquoi nous avons reporté la messe à 13 heures. Vous qui êtes dans les quatre catégories de gangbantin privilégié, je vous permets encore, au stade où on en est, de pouvoir vous inscrire, payer vos souscriptions pour, comment on dit, le titre de Gangbanti, pas le titre Selon les hommes, mais surtout toutes ses formes. Donc, je ne vous ai pas encore retourné vos petites boîtes. Parce que je ne vous ai pas encore retourné vos petites boîtes parce que j'espère encore que les retardataires vont se rattraper et rejoindre le rang d'ici 13 heures. D'ici 13 heures. Et j'espère encore pour ceux-là, les Dabovi de tous bords, les Dabovi de toutes les communautés, de toutes les villes, de tout le Bénin, qui vont pouvoir se rattraper et rentrer dans les rangs en se procurant le sel Gangbanti et en payant les demandes de messe de 6 000 d'ici 13 heures. Je l'espère bien. Je vais en profiter pour dire aux Dabovi de 18 Étape que le deuxième code et le troisième code pour lesquels ils doivent payer, et qu'on leur a déjà annoncé depuis 2 jours déjà, mais qui, de se bouger, de vraiment se bousculer pour pouvoir les payer. Sinon, je vais vraiment m'énerver et que ça ne va pas le faire. Pas du tout. Parce que ça fait 2 jours qu'on vous l'a annoncé, mais vous traînez les pas et je n'aime pas ça du tout. Je n'aime pas ça du tout. Mɛ Dabovi e ɖo 18 Étape mɛ lɛ́ɛ, bɔ è ko ɖɔ nú mi nabí ɖě mi ɖó ná ná deuxième code kpódó troisième code kpó, bɔ mi ka ɖo lɛ̌lɛ́ d'é jí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, hwenu ɔ́ ko dín, bó ko wá yi bɔ mi kpo ɖo lɛ̌lɛ́ d'é jí wɛ. Un jló ná ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jlé mi ma yá wǔ ǎ ɔ́, nǔɖé ná jɛ gúdo ɔ́ kún ná nyɔ́ ɖěbǔ ó. Un ɖo mi ma nɔ ba ma xomɛsin ce ó. Ça va pas être bien du tout. Merci beaucoup, é ná cɛ nú mi Dabovi lɛ́ɛ. Yi zǎn ɖe. Toi, Fofo Jésus, là, ce que je ne comprends pas là, hein, quand tu parles là, tu t'entends parler. Donc, si à 13 heures, si les autres ne sont pas à jour, tu vas les abandonner. C'est ça? Tu vas abandonner ceux qui ne sont pas à jour. Ce qui veut dire que ceux qui n'ont pas de l'argent, tu vas abandonner ceux-là. Et tu te dis être Jésus. À la fin de l'audio là, il faut encore réécouter ce que tu dis pour voir si ça a du sens. C'est pas bien ce que tu fais là. Même les êtres humains ne peuvent pas avoir ce comportement que tu as là. C'est quoi ça? Tu n'as pas fait la messe hier parce que les gens n'ont pas pu donner. Donc toi, tu n'annules pas. Non, mes enfants, je vous comprends, vous n'avez plus d'argent. C'est pas grave, c'est pas ça l'essentiel. Toi, tu ne sais pas dire ça. Hein? Toi, tu ne sais pas dire ça. Je croyais que la messe là, c'est pour guérir quelque chose pour tes fidèles. C'est pour ça que tu voulais faire. Donc, s'ils n'ont pas de l'argent, alors ils peuvent mourir. C'est ça? Bonjour. C'est ça? Toi, vraiment, je ne comprends même pas tes fidèles. Et tu dis ces sottises-là. Hein? Et ils écoutent encore, ils font ce que tu dis. C'est quoi ça? Hein? Tu es là, tu joues la comédie. Tu fais Dagbo, tu fais Jésus, tu fais Maria, tu fais tout, toi seul. C'est quoi ça? Hein? Quand même, quand même. Et c'est quoi? Trop, c'est trop. Tu nous fatigues à la fin. Tu nous fatigues à la fin. Toi-même, Jésus, tu as fait messe. Toi-même, Jésus. Toi-même, Jésus, tu as fait messe. Et comme les gens n'étaient pas là hier, ne sont pas beaucoup, l'argent n'est pas beaucoup là. Tu as annulé. Et tu leur donnes jusqu'à 13 heures. Maintenant, si 13 heures, c'est toujours comme ça, ils ne sont pas encore pas là, tu vas faire quoi? Tu vas les abandonner. Tu vas les abandonner parce qu'ils n'ont pas 6 000. C'est pas vrai. Et si j'étais toi là, il faut les abandonner maintenant même parce qu'à 13 heures, ils ne vont pas venir. Ils n'ont pas de sous. Il faut comprendre ça comme ça, ils n'ont pas de sous. Ils n'ont pas de sous. Colle-leur la paix. C'est quoi? Ah. Tu veux t'énerver, énerve-toi, énerve-toi. Tu veux t'énerver, ça, c'est que si toi tu t'énerves là, le soleil ne va plus se lever. Ou bien il y aura plus pluie au Bénin. Énerve-toi. Énerve-toi. Toi, tu es quoi? Tu es qui? Tu n'es rien. Personne, tu n'es rien. Asi Robert, asi Robert, asi Robert, asi. Voilà, attends, mais. Oh, trop, c'est trop. Kɔkɔkɔ ɖo ANC sín agba ce ɖagbe ɖagbe élɔ́ sá. Agba cígán élɔ́, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn nú mi? Mi kúdó lundi. Un gbɔn fí zǎnzǎn din bó má ɖɔ nǔ dó mi. Mi kúdó azɔ̌ mitɔn lóo. Mi kúdó azɔ̌ mitɔn, fofó ce, dadá ce, papa kpó mama kpó lɛ́ɛ bǐ gbɔn fí bó ɖɔ dó mɛ bǐ sóo. Un ɖo mɛɖé nyi ná xa wɛ ǎ. É nyɔ́, un wá agba sá din bɔ Vivi sín audio élɔ́ wɛ un se bɔ é hwɛ́n nú mì káká. Vicentia, clǎnvú kinni. A nɔ clán bó nɔ vlún kinni. Aa, è ɖó bo we, étɛ́ ná ɖi lɔ? È ɖó bo we ɔ́, étɛ́ ná ɖi? Có wɛ gbɛ̌ bó ɖó we bó jó we dó, bó ɖɔ Mawu aja lɔ́n ná da. È ɖɔ fí bɔ hwɛ è kún ná mɔ kwɛ́ ɖo è hun gbǎ, è kún ná mɔ kwɛ́ ɖě ɖ'é mɛ ó. Bɔ a nǎ ɖɔ jí è kún bló nǔ ɔ́ ganjí ó ɖě bló kpɔ́ bɔ nǔgbó nǔgbó mɔ̌ jɛ́n a ka ɖɔ. A tunwun ɖɔ kwɛ́ ɖě kún ɖo gbǎ ɖě mɛ ó. Bɔ yɛ tó yɛ blú é kpo din lɛ́ɛ ma hun gbǎ din élɔ́ ná lɛ́ bló processus towe hun abǐ tɛ́ processus towe tɛ́ towe hun towe ɔ́, è nǎ lɛ́ bló din káká bɔ lɔ ná lɛ́ hun gbǎ ɔ́ din. Vivi jagu da, a ja jó nǔ dó, a ja gbɔ a jɛ́n wɛ. Mɛ sín yě wú ǎ, yě má tɛ mɔ kwɛ́ ɖé mɛ dɛ, yě má si ɖó xia sín ɖe. A ko kpé ami bó kpé nǔ lɛ́ɛ bǐ nú yě bó lɛ ná yě sin bɔ yě ko lɛ wǔ bó ko ɖu nǔ lɛ́ɛ bǐ sésé sín. Yě má tɛ mɔ nǔɖé ɖo gbǎ mɛ dɛ, yě má ɖó xó ɖě bó ná ɖɔ nú we din nɛ́. Amɔ̌ towe bló a ɖe, a ma ka Mawu tɔn bló wɛ nɛ́. Mawu mavɔmavɔ sín ayi ná hɔn dó we gbe ɖokpó. Ba ko lɛ́ ɖɔ jɛ́n yě ní wá. Yě ní wá. Mí kún ba ɖo akpó yětɔn ó. Yě mɛ e bló gbɔ lɛ́ɛ ní wá ba yi nǔ lɛ́ɛ fata. Vǐ wɔ ná nǔɖé mɛ fata. Sín hwenu ahwan élɔ́ bɛ́ sín 13 ans ɖíe din é ɔ́, a dlɛ́n alɔ ɖó jǐ ɔ́, akwɛ́ wɛ ǎ é? Alɔ towe a nɔ dlɛ́n mɔ̌ ɖɔ mì acɛ ná mɛ wɛ ǎ, akwɛ́ nyí bɔ è nɔ sú ǎ cé? Hwɛ ná nǔɖé mɛ fata wɛ gbe din, hwɛ ná yě fata, piège kɛ́ɖɛ́ wɛ énɛ́ ba bǐbló wɛ. Amɔ̌ a tɛ́nkpɔ́n mɛ, Vicentia. É ɖɔ kpɔ́ gbigbɔ gló we. Ba ɖo yě lɔ, a ɖo yě flú wɛ bló yě lɛ́ wɛ. A ɖɔ jí nǔ ɖagbe ɖě kún lin, hwɛ sɔ́ a tunwun ganjí ɖɔ nǔ ɖagbe ɖě kún durer sɔ mɔ̌ sín. Ɖɔ nǔ nyanya sɔ́ dó así nú yě ɖe, yě gbɛ́ mì ja nǔ ná vɔ xwé bó vɔ gle nú yě ɔ́, mì já hu yě bǐ dó anyǔ mɛ wɛ zɔ́n bɔ a ɖo yě gúdo bó lǐlɛ́ lílɛ́ yě wɛ sín. Yě lɔ ná bí bɛ́ gló. Nǔ nyanya, nǔ ɖagbe ɖě nɔ durer mɔ̌ ǎ, nǔ ɖagbe ɖě nɔ durer ǎ, hwɛ sɔ́ a tunwun mɔ̌ bɔ yědɛɛ ká mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ. A tunwun ɖɔ xó e mì ɖiɖɔ é ɔ́ bǐ ɔ́, tógúdo wɛ è nǎ sise ɖó wɛ zɔ́n bɔ a nɔ ɖɔ nǔ towe wo sán sín. Má mɔ ayǐ ná bɔ kpo ɖó nú we hǔn, hwɛ sɔ́ a tunwun sín. A tunwun ganjí, amɔ̌ ayǐ ɔ́ ná hɔn nú we gbe ɖokpó. Acɛ nɔ vú, nyɛ ná dó nɔ. A mɔ ayǐ, égbé din è nǎ wá ba kan nǔ byɔ́ mɛ e ɖo tomɛ lɛ́ɛ, mɛ e ɖo Niger lɛ́ɛ, mɛ e ɖo fítɛ́ to hun lɛ́ɛ. È nǐ bló téléphone bó kan nǔ byɔ́, bó nɔ tínmɛ nú yě. Égbé din a mɔ mɛ e ɖo tomɛ lɛ́ɛ mɛ ɖ'ayǐ ɔ́, Chancellerie sín mɛ lɛ́ɛ jɛ́n sín han jɛ́n jí a nɔ ɖe tɛgbɛ ɖo fí mɛ. Égbé din ɔ́, gbɛtɔ́ kplé tomɛ din bó ná lɛ́ bó si dó hǔn bó wá ǎ. Bɔ nɛ̌ è ka ɖo nǔ processus ɔ́ bló gbɔn sín tɛgbɛ káká bó hun gbǎ, má mɔ nǔɖé ɖo gbǎ ɔ́ mɛ ǎ. Anyi atɛ́nkpɔ́n kpó adingban kpó, ajogbe ɖo nu bó víví sín káká. Awo, Vicentia. Amɔ̌, zaan ɖé yi ɔ́, zaan ɖé nɔ wá. Xó ɖé ɖé wú ǎ, hwɛ cí xwíí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi yi zaan ɖé hwɛ̌. Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo Allume mon cerveau sín agba jí, un ko lɛ́ lɛ́kɔ wá mɛ. Dadá François de Mali, nɛ̌ mi ɖe gbɔn nú mì? Ɖo kabo kabo wa, audio mitɔn lɔ un se má yí gbe dó gbe mɛ nú mi. Mi mɔ a? Vicentia ɔ́. Jǐ ɖě tlí lɔ ɔ́. Ah, é wé tlí jǐ. É tlí jǐ bɔ nyí ɖě ɖɔ mi ɖe nɛ́ wɛ ǎ mɛ. É tlí jǐ ɔ́ káká bɔ lóo wɛ ɖ'é jí, nyí ɖě ɖɔ mi ɖe vlɛ́gɛsɛ nɛ́ wɛ ǎ. É nɔ kpaca mì sín. Jǐ bɔ lin nǔ kpɔ́n lě káká lě ɔ́, é ɖó adɔgbigbo ɖé ɖo fínɛ́ káká káká bɔ éo, kóyi. Bɔ nǔ lɛ́ɛ ɖě tɛ nɔ ɖi xɛsi, excusez-moi. Nǔ lɛ́ɛ ɖě tɛ nɔ ɖi xɛsi n'i bɔ nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́, Mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ka wɔ, tɛ́ yě ka ná jlɛ́, yě ka ná zé mì wá ná? Nɛ̌ création tɛ́ yě ka ná ɖó nɔ ɖi nǔtí n'i ǎ la? É nɔ ɖi nǔtí n'i ǎ bɔ é tú. Mɛ bǒ ɖě e wá ɖi dó mì jí ɔ́ wɛ nɔ nɛ adɔ gbígbó mɛ. Bɔ gbɛtɔ́ tɛ nɛ́ ná réagir lě ɔ́, è nɔ kpé wú ǎ. Nǔ ɖě bló wɛ ɖe ɔ́ wɛ ɖo adɔ gbígbó nɛ́ mɛ mɔ̌ ǎ. Kóyi! Ɖě un mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ jɛ jeu mǐtɔn ɔ́ jí bó jɛ yi jɛ ahwan ko ɖo xwe kɛn wɛ sín, ahwan ko ɖo kinkɛn wɛ hwɛ̌ cóbɔ é wá dɔn kwɛ́ xóxó wá hǔn. Ahwan ko ɖo kinkɛn wɛ sín. Agun lɛ́ɛ ma sɔ́ ɖo gǐgɔ́ xóxó ɔ́ ɖɔhun nɛ́. Bɔ é mɔ ɖɔ fí nǔ lɔ jɛ din winnyá ɖu gbé émí ja zɔ́n bɔ lě ní ta ká bó ɖe kwɛ́ xó tɔn bó tɔn mǐ kún se kwɛ́ gbe din ɔ́, mǐ ná wá, mǐ ná nɔ te. Akwɛ́ jɛ́n nyí souci gbɛtɔ́ tɔn. É calculer mɛ wɛ sín. É ɖɔ kpɔ́n o, mɛ e ko yi bɔ nyɛ ko tunwun bɔ ko jó amǐsa dó xóxó lɛ́ɛ bǐ lɛ́ kɔ wá sín. Bǐ lɛ́ lɛ́ kɔ wá hǔn. Bǐ lɛ́ lɛ́ kɔ wá sín bɔ é vo bó créer nǔ tɔn. É créer bɔ é jɛ mɛ n'i. Mi mɔ a cé? Akwɛ́ xó e mɛ lɛ́ɛ se ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ é lɛ́ ɖu mɛ gɔ́ ná sín, má nyí blǐxó ɖě, blǐxó e wá wɛ ǎ. È ma si ɖu kwɛ́ yětɔn sɔ mɔ̌ ɖě nɛ́. Non. Nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é tíin nǔ e è nɔ bló lɛ́ɛ ɖ'ayǐ mɛ. Ée ɖɔ awu dídó xó, gbɛ zinkpo kétékété mɛ e ɖó lɛ́ɛ wɛ bló. É tɛ jló mì ǎ. Ée ɖɔ gbɛ zinkpo Vision Clair Net tɔn ɖɔ nɛ̌ é ka ɖo Mawu sa bɔ a ɖó vision nú mɛ o. Ça veut dire quoi? Bɔ mɛ lɛ́ɛ ka nɔ zo gblí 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 gblí. Kakɛ nu ce ǎ. Cí xwé ce bɔ yě ní yi yɛ kpowun. Akwɛ́ xó ɖě wá dɔn wá ɔ́ wɛ mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ mɛ gěgé byɔ́ piège tɔn élɔ́ mɛ mɛ. Mawu mɛ è nɔ ɖɔ nú mɛ ɖɔ è nǎ mɔ bɔ è nɔ kpɔ́n gǔdo tlóló bó nɔ mɔ ǎ. Vicentia, mi zé nukún ná yɛ bó kpɔ́n. É nɔ esprit ɖě wɛ ɖiɖa dó bɔ esprit ɔ́ nɔ nɛ ta sínsɛ́n káká ɔ́. Esprit é nɔ jó mɛ ná jó e dó jɛ́n wɛ sín. Má mɔ vɔ ná kpé xá ɛ hǔn. Má mɔ vɔ kpé xá ɛ, xó étɔn fó sín. Mawu nǔbǐkútɔ́ sín azɔ̌ dɛ̌dɛ̌dɛ̌ wɛ. Bonjour ANC. Bonjour tout le monde dans le forum. J'espère que tout le monde se porte bien. Je salue au passage tous ceux qui sont sur le forum. Mɛ bǐ, mi ma fɔ́n ganjí a? Mi ɖo week-end ɔ́ ganjí o? Début de semaine ɔ́, ça a bien débuté chez chacun? É nyɔ́, é ná cɛ nú mi. Mɛ e hun week-end, mɛ e hun forum ɔ́ ɖo week-end ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ sésé, é ná cɛ nú mi. Mawu Ajalɔ̌nlɔn ná dó gǎn lanmɛ nú mi, bɔ fí e mi nɔ ba akwɛ́ sín bó nɔ xɔ crédit ɔ́, é ná kɔn wɔ̌buwɔ́bú tɔn ɖó tɛn tɔn mɛ nú mi. Vicentia, alǒ fofó Jezu nyitɔ́ ɔ́, a ko lɛ́ fɔ́n zǎn ɖó gágaví towe lɛ́ɛ o. A ko lɛ́ fɔ́n zǎn ɖó yě o. Ɖɔ nú mǐ kpowun ɖɔ que akwɛ́ ɖě sín nukún émí ɖó ɔ́, amǐsa kwɛ́ sí mǐ sí mǐ ɖě sín nukún émí ɖó ɔ́, é kún ko jɛ tɛn tɔn mɛ nú émí ɔ́. Il faut nous dire ça carrément, on va comprendre. Gbegbe a ɖɔ émí ná bló amǐsa, è ní ná sí mǐ sí mǐ, émí ná bló amǐsa ɖo fí ɔ́, a ɖɔ ɖó audio towe mɛ ɖɔ que émí kún besoin mɛ lɛ́ɛ bǐ dandan ó, amɔ̌ mɛ e kpé wú bó ná nɔ do tɔn mɛ ɔ́, é ná mɔ fɛ́nú ɖagbe yí ɖě ma mɔ kpɔ́n gbeɖé ǎ. Bɔ amǐsa sín gan xo din bɔ a ɖɔ que é kún nyí chancellerie sín processus sín mɛ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ná nɔ amǐsa do mɛ ó, émí ba ɖɔ dǎgbóví ɖě lɛ́ɛ ɖésú ná nɔ amǐsa sín do mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ émí ba mɔ fɛ́nú yí wɛ zɔ́n bɔ émí kún sɔ́ bló amǐsa ó. A ka ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, a ko nɔ kpɔ́n sɛ́ dó kpɛɖé a? Kabǐ é cí ɖi nú a ɖɔ xó ɔ́, a nɔ lɛ́ wɔn wɛ a? Mawu nɔ wɔn nǔ wɛ a? Mawu mɔ̌ ko nɔ wɔn nǔ nɛ́. Donc nǔ e nyɛ comprendre ɖo fínɛ́ kpowun ɔ́, akwɛ́ e sín hudó wɛ a ɖǒ, kwɛ́ e a prévoir bó ná mɔ ɔ́, é wɛ ma jɛ nu nú we ǎ. Bɔ a tunwun mɛ ɖě lɛ́ɛ wá, yě wá, est-ce que c'est gratuit? Ils vont payer la messe. Ils vont payer la messe tel que tu l'as dit. Donc akwɛ́ ɔ́, akwɛ́ ɔ́, akwɛ́ ɔ́, sónú wɛ ka nyí we a? Sónú wɛ nyí we a? Bɔ égbé lundi matin, début de semaine, a nǎ jó mɛ lɛ́ɛ dó bɔ yě ná yi wa nǔɖé. A tunwun ɖɔ axɔ́ wɛ yě nɔ ɖu ǎ é? Axɔ́ wɛ yě nɔ ɖu, puisque a jó nǔsatɔ́, a jó e dó bɔ é yi aximɛ ǎ. Kwɛ́ kpɛ ɖo así tɔn wɛ ná yi xɔ timáti ná, bó ná sa, bó ná ɖu lě kpɔ́n tántɔn ɖé jí gba ná nú yi kpó vǐ tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́. Bɔ nɔ ɖɔ ní wá jínjɔ́n chancellerie, ní wá chancellerie zǎnzǎn bó wá hwemɛ bó wá gbada. C'est que tu détiens leurs allers-retours, comment dirais-je? Yi yětɔn kpó wǐwá yětɔn bǐ sésé kpó ɔ́, é ɖo así towe. Bɔ hwɛ wɛ ná nɔ guider yě, je ne comprends pas. Moi, je ne comprends pas. Aujourd'hui, c'est lundi. Et nous sommes vers la fin du mois. Et chacun dans sa famille, avec ses charges. Mɛ ɖo xɔ xáya mɛ ɔ́, bɔ gbɛtɔ́ ɖo 25 gbe din ɔ́, é ná lin xɔ kwɛ́ kpɔ́n. É ná ɖɔ courant kwɛ́, é ná ɖɔ sin kwɛ́, é ná ɖu axɔ́ ɖó mɛɖé bó ná ɖó fin du mois. Il faut penser à tout ça là. Et toi déjà ce matin, a húnhún yě káká bɔ week-end ɔ́ fó, c'est que yě sɔ́ nɔ nɔ xwé yětɔn gbe seconde ǎ, mɛɖé sɔ́ nɔ mɔ yě ǎ. Mɛɖé sɔ́ nɔ mɔ yě ǎ, yě sɔ́ nɔ xwé yětɔn gbe seconde ǎ. Étɛ́, yě wá gbɛ nú we wɛ a? Yě má wá gbɛ nú we nɛ́, a ma ná jó yě dó yě ní vivre vie yětɔn a? Ou bien, comment dirais-je, je ne comprends pas. Moi, je ne te comprends pas parce que ça là. Et tu envoies l'audio là, hein, sur les réseaux sociaux et tout le monde entend ta voix. Bon, lundi matin, ko yi mɛ lɛ́ɛ ma tɛ gbɛ́ wǎn nú we ǎ, bɔ a nɔ fɔ́n mlɔ́ ɖo zěwá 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 mlɔ́ ɖo kɔ dɔn nú yě wɛ káká jɛ mɔ̌. Mɛ lɛ́ɛ, yě ma tɛ gbɛ́ wǎn nú we ǎ, yě ná wá tó ɖé ní wútu bó gbɛ́ wǎn nú we sín. Yě ma ko nɔ gbɛ́ wǎn nú Mawu nɛ́. Má nyí Mawu ɔ́ sín gbe wɛ mǐ se bó wá gɔ̌n towe a? Bɔ nǔ a nyǐ ɔ́, nǔ kpíkpé towe lɛ́ɛ ɔ́, a jlɛ̌ bǐ sésé káká sɔ́ yi fó. Bɔ mǐ ka wá comprendre que on s'est trompé largement. Bɔ mɛ ná já agɔ yi gǔdo ɔ́, já agɔ yi gǔdo. Bɛ́ lɛ́ nyí kɛ. Bɔ a nɔ ɖɔ émí kún cyán mǐ sín do ó. Nyɛ nɔ ɖɔ tɛgbɛ, a sin cyán mǐ ǎ, mǐ má nyí towe nɛ́, nɛ̌ a nǎ cyán mǐ gbɔn? A sin cyán mǐ ǎ, parce que mǐ nyí towe sín do ǎ. Mɛ ɖě hwɛ ma ka cyán mǐ ǎ, kwɛ́ kpɛ e ka ɖo mǐ gǒ mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, a xúxú bǐ sín. A xúxú bǐ. Bɔ Mawu nǔgbó lɛ́ wa nǔ bɔ a lɛ̌ sɔ́ bǐ bó ɖu. Bɔ a ɖo kɔ hɛn nú we wɛ égbé din. Bɔ ɖě a nǎ zán ɖésú a sɔ́ nɔ mɔ ǎ. Et il faut demander 2000 au Dagbovi qui reste, le peu qui reste. Il faut demander 2000, il faut demander 600, il faut demander 1200. Gágaví lɛ́ɛ, midɛɛ ɖésú ɔ́, mi zé nǔ bó bɔ ɖó nǔ wú, bó kpɔ́n nǔ ɔ́ sɛ́ dó kpɛɖé. Amɔ̌ nyɛ tɔn ɔ́ kpɛɖé wɛ. Nú agbɔ̌ má kpé mi ǎ, akwɛ́ ɔ́ vɔ ɔ́, mi ka ná gbɔjɛ. Alǒ axɔ́tɔ́nɔ lɛ́ɛ sɔ́ mi bó sɔ́ yi sú ɔ́, mi ná gbɔjɛ. Parce que nú yě sɔ́ mi bó sɔ́ yi sú ɔ́, fofó Jezu nyitɔ́ má ja wá kan mi byɔ́ nɛ́. Au moins vous avez ces expériences là dans ce pays. Vous avez ces expériences là. Vous avez déjà eu ces expériences là dans ce pays. Mɛ ɖo prison lɛ́ɛ, mɛ ɖé nɔ kan yě byɔ́ ǎ mɛ. Il faut tomber, c'est que hwɛ mɛ processus ɔ́ bló wɛ ɔ́, jɛ azɔn yǎyá ɖo fínɛ́ din, bó ma sɔ́ kpé chancellerie bó yi ǎ, bó ma sɔ́ kpé cérémonie bó bló ǎ, yě tɛ ná nɔ kpɔ́n we wɛ ǎ mɛ. Yě ka ná kan we byɔ́ wɛ ǎ mɛ, yě ná continuer cérémonie yětɔn wɛ mɛ, bɔ a nǎ nɔ azɔnzan jí káká bɔ Mawu ɖɔ amǐ bɔ a mɔ hwɛɖée mɛ ɔ́. É ná nyí, c'est que a nyǐ nǔɖé ɔ́, a nyǐ nú mɛ towe lɛ́ɛ wɛ mɛ. Yɛhwenɔ yǎyá tɔn tí ní yětɔn lɛ́ɛ yǎyá já wá kan we byɔ́ ǎ mɛ. Mes chers amis, mes chers amis, mes chères sœurs et frères de Awovi Kɔji, mes chers frères et sœurs d'Agbovi, mi dó do nú nukɔn mitɔn ní wlí anyǔ, afin que vous réfléchissez bien à ce que vous faites. Dagbo n'est pas Dieu. Comprenez là en un seul mot. Merci. Bonne journée à tous. Bonjour, gbɛtɔ́ vívɛ́ ná ce lɛ́ɛ mi. Nɛ̌ mi te ɖó? Iya ce, baba ce, nɔví ce, dadá ce lɛ́ɛ, ma fɔ́n kabokabo a? Ok, mɔ̌ ná bló bɔ semaine lɔ ná nyí semaine ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó nɔ mǐtɔn. Ma remarqué ɖɔ Vivi, depuis que Ganesha ko gosín mɛ, Ganesha ma lɛ́ vɔ́ to azɔ̌ wa kpódó Vivi kpó, mi ma remarqué ɖɔ erreur jɛ́n nɔ to yi ba yi to nǔ étɔn lɛ́ɛ mɛ a? Vivi est fini. Nɔví mǐtɔn ɖě kpo dɔ̌n lɛ́ɛ, nɔ mǐtɔn, tɔ́ mǐtɔn e kpo dɔ̌n lɛ́ɛ, yě ka ba bó ná nyɔ́ nǔɖé ǎ. Vivi est fini. Ní dagbóví lɛ́ɛ ɔ́, yě lɛ́ vɔ́, Mawu din é lɛ́ vɔ́ ɖó vǐ ǎ, nɔví wɛ Mawu ɖó. Mawu Ajalɔ̌nlɔn, nɔví wɛ vǐ étɔn, nǔdídá étɔn lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ nyí n'i. Mi mɔ ɖɔ Vivi ɔ́, mɛ e gbɛ́ kpo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, ɖě jɛ́n yě ɖésú lɛ́ɛ cí bó kpo dɔ̌n. Ɖě yě cí, mi ma kpɔ́n mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bló, ɖě yě cí, ɖě yě cí. Mɛ e jló ná vɔ d'é mɛ jló ná vɔ d'é mɛ jɛ́n wɛ, bɔ nukún mi ná myɔ dó. Ɖi ɖě un ɖɔ nú maman ce ɖé tout à l'heure, nukún ɖokpó ɖokpó nɔ mǐtɔn ná myɔ. Mi ná mɔ audio ɖě bló 14 minutes ɖésú, au lieu de dire catégorie prise abǐ catégorie V. É ma hwenu e to azɔ̌ mɛ yi ɔ́, é ná se tónú bó ná se nǔ e ɖɔ mɛ̌si lɛ́ɛ ɖe ɔ́. É se tónú ǎ. Faute d'é mɛ, faute d'é mɛ. Catégorie prise. É ɖɔ catégorie pris abǐ catégorie nǔ énɛ́ ɖé fínɛ́. É tunwun ɖě è nɔ báyí, è nɔ traiter adjectif qualificatif gbɔn ǎ. Mawu ná kpɔ́n ɛ. Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo ANC. Mɛ ce lɛ́ɛ mɛ bǐ fɔ́n ganjí a? Un dó gbe nú mɛ bǐ soo. Papa Bertin sín audio jí wɛ un ta lɔ. Égbé din ɔ́, é nɔ wá ɖɔ nɔví ce lɛ́ɛ. Papa, nú mi ná flín ɔ́, ɖ'ayǐ xóxó ɖě ahwan bɛ́ ɔ́, nɔví ce vívɛ́ná lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖɔ. Ɖěe gbɛtɔ́ wá sukpɔ́ bɔ nǔ e ba é ɖe ɔ́ kpé kpo ɔ́, dagboví lɛ́ɛ jɛ́n nɔ ɖɔ. É sɔ́ nɔ ɖɔ nɔví ce lɛ́ɛ ǎ, ɖó é gɔ́ xo. Din ɔ́, ahwan ko lɛ́ glí bó xwe nyǐgbe xóxó lɔ jí bó xwe vivɔ gbé din ɔ́, é ko lɛ́ jɛ mɛ lɛ́ɛ blɛ́ jí bó nɔ ɖɔ nɔví ce lɛ́ɛ. É sɔ́ nɔ ɖɔ nɔví ɖ'ayǐ ǎ. Ɖě é bɛ́ tlóló tlóló ɔ́, lobɔ è nɔ yi sɛ́gbɛ́ afí lɛ́ɛ ɔ́, a kpɔ́n kasɛ́ti lɛ́ɛ ɔ́, nɔví ce lɛ́ɛ mi, mi se din a? É nɔ blɛ́ mɛ. Ɖě é wá mɔ ahwan ganjí bó gɔ́ xo bɔ asú tɔn lɔ gɔ́ xo ɔ́, é nɔ ɖɔ ɖé dagboví lɛ́ɛ, lě mǐ nyí gbɔ̌ gbɔn bǐ wɛ nɔ ɖɔ. Amɔ̌ égbé din ɔ́, un constaté ɖɔ audio tɔn lɛ́ɛ wá din ɔ́, dagboví vívɛ́ná nɔví ce lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖɔ. Mi mɔ a ě? Mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě da, yě wa nǔ gbɛtɔ́, é wó xlɛ́ ɖɔ Mawu si wa nǔ mɔ̌ ǎ. Mawu ɖésú si wa nǔ mɔ̌ ǎ. Donc awǒvi tɔn ɖě nyí ɔ́, é ko nɔ ɖe xlɛ́ mǐ có ɔ́, mǐ nɔ tunwun ǎ. Ée nɛ́. Xó wɛ un se bɔ un ɖɔ má lɛ́ tíntɛ́n jí kpɛɖé. Xó jɔ xó wɛ mi ɖɔ. Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo ANC sín agbasá, mi ka ɖe gbɔn mi. Mi bǐ mi kúdó xó. Vicentia sín audio lɔ wɛ un se bɔ vraiment. Vicentia Tchranvou Kinni. Égbé lundi din. Gbaxwlɛ bɛ́ élɔ. Wɛ dó sɔ jɛ́n wɛ bló audio bó ɖɔ ɖé bɛ́ sín din ɔ́, kwɛ́zínzán tínkún sɔ́ ɖe nú yě o. Mɛ lɛ́ɛ hun gbǎ, yě mɔ nǔtí ɖo gbǎ mɛ ǎ. É ná nyí souci nú we ǎ. A kpo ɖo mɛ e ma kpé wú bó bló nǔ lɛ́ɛ ǎ é, a kpo ɖo yě klɔ́ wɛ, bónú yě ná lɛ́ wá fɔ Yɛsu. Yě ná lɛ́ wá fɔ Yɛsu towe. Bó ná mɔ kwɛ́. Kwɛ́ ɔ́ jɛ́n gbǔvɛ́ we. Winnyá kɔn nɔ hu we ǎ, ɖó winnyá nǔgbó ǎ mɛ. Ayi! Lu he kpa. Égbé lundi din, hwɛ lɛ́ bɛ́ han élɔ́ jiji din, má jí káká só nɔ lɛ́ fó. A ka ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ, a kɔn lin tamɛ kpó xó towe lɛ́ɛ kpó a? Mais hwɛ towe jɔ. Hwɛ towe jɔ ɖó mɛ e kpo ɖo gǔdo towe lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɔ́ ɖo ta syɛ́nsyɛ́n ná we sín, wɛ ɖo nǔ élɔ́ ná wɛ ɔ́ zɔ́n bɔ a kpo ɖo xó ɖɔ wɛ sɔ mɔ̌. Ní ɖo asú xó ka mɔ mɛɖé, asú xó ka mɔ mɛɖé din, xó ná fó sín. Din hwɛ Jezu, hwɛ nyí fofó Jezu, bó jɛ amǐsa ɖokpó, vǐ hwɛ tɔn ná sú caki 6 có nɔ tɛn tɔn mɛ. Amɔ̌ a tɛ́nkpɔ́n mɛ. Bɔ amǐsa e bló gbé hwɛ ja sín sɔ é ɔ́, a sɔ́ kpé bó bló ǎ. Bɔ a lɛ̌ sɔ́ wá égbé 13 heures. Nú 13 heures xo dín bónú yě ma lɛ́ wá ǎ, a nǎ lɛ́ sún azǎn ɔ́ kabǐ? Mǐ ko tunwun we ɖɔ mɔ̌ jɛ́n a nɔ bló. A jɔ ɖo winnyázángbe ǎ, mɔ̌ jɛ́n a ko nɔ bló. A se ǎ cé? É kpo ɖo así towe. Mawu mavɔ mavɔ sín ayi ná hɔn dó we, Vicentia. Ayi tɔn ná hɔn dó we. Mɛ e kɔ́tɔ́ a ɖe bó títa fú yě ɔ́, tunwun sɛ́ ɖé wɛ ɖó yě. A nǎ ɖó bǔ ɔ́ yě bó lú yě káká ɔ́, ayi ná hɔn dó we, gan ɔ́ ná xo dó we. A se ǎ é? A ɖó bǔ ɔ́ káká ɔ́, bǔ ɔ́ ná hun gbe ɖokpó. A se a? Vraiment, hwɛ ɔ́ a gbɛ́ hɛn tawun. Un gbɛ́ hɛn ɖésú wɛ nú we. Éeǒ. Nɔví lɛ́ɛ, bonjour, mɛ bǐ ma fɔ́n ganjí a? Ok. Un ɖɔ má gɔ́ xó kpɛɖé nú xó e nɔví ce Abbé Jean ko ɖɔ zǎn ɖé din é. Dǎbǔví e kpo lɛ́ɛ ɔ́, Dǎbǔví e kpo, nɔví mǐtɔn e kpo gǔdo bó ma ko wá ǎ lɛ́ɛ ɔ́, wɔ̌buwɔ́bú ɔ́, mǐ ko ɖɔ fí bɔ mɛ bǐ se ko tunwun ɖɔ jlé é kún nyí jlǒ yětɔn ó. Ɖó sɔ e wá yi ɔ́, mǐ wɛ ɖo gǔdo, bɔ mɛɖé lɛ́ɛ ɖiɖɔ wɛ, bɔ è se ǎ. Bɔ kpódó gǎndídó mɛ tɔn ɖokpó kpó kpó jlǒ Aklúnɔ tɔn kpó ɔ́, gan wá xo bɔ mǐ wá mɔ nǔ jɛ nǔ mɛ. Gan wá xo bɔ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn wá mɔ nǔ jɛ nǔ mɛ, bɔ mǐ dó ɖo fí ɖo égbé. Kpó mɛ e ko ɖó ta ɖagbe sín do, bɔ ajǎnúnɔ ɔ́, é zé yětɔn nǔ jí tawun, bó hɛn afɔ yětɔn lɛ́ɛ, bɔ è ma wá mɔ yěɖée ɖo hwanmɛ ɔ́ sín ahwan mɛ ǎ. Mǐ dɔn ɖě lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe mǐ ko tunwun gbɔn é ɔ́, mǐ dɔn ɖě lɛ́ɛ, ajǎnúnɔ ɔ́, é ɖésú ɖo azɔ̌ tɔn wa wɛ. Mǐ dɔn ɖě lɛ́ɛ ɔ́, è sí gidigidi ǎ. È gbɛ̌ bó ná yi gidigidi ɔ́, è nǎ wɛn hǔn. È gbɛ̌ bó ná yi gidigidi, è nǎ wɛn hǔn. Gbɛtɔ́ ɖé gbe din bónú é nɔ jlé é mɔ nǔ jɛ nǔgbó mɛ ɖiɖée mǐdɛɛ mǐ mɔ jɔn hézéhézé ɔ́, é ná wɛn hǔn. É ná wɛn hǔn tló. Ɖó é nɔ fí e émí ná gbɔn nú axɔ́, fí e émí ná gbɔn nú akpá e émí dó nú mɛ émítɔn lɛ́ɛ é. Mɛ ɖěvo ná nɔ nǔ hwe ɖe. Mi mɔ a? Gbɛtɔ́ e ɖe égbé din, bó mɔ nǔ jɛ nǔgbó mɛ ɔ́, é mɔ nǔ jɛ nǔgbó mɛ ɔ́, é hɛn ná tɔ́n ahwan. Mɛ e kplá yi é. Sɔ́ yǎyá gbɛtɔ́ ó gosín ahwangban mɛ tɔn lɔ. Bɔ mɛ e nɔ nyɔ̌nu e nɔ ɖě mɔ mi ɔ́ xomɛ hun i, ɖě e se ɖɔ un lɛ́ kɔ ɔ́ xomɛ hun i. Nyɔ̌nu e nɔ ka ko lɛ́ kɔ sín xwe 4 ɖíe. Mi nɔ ɖi ma tɛ bló cérémonie ɖaxó e nɔ ɖe ǎ. Ɖó é ɖo yi wɛ bɔ ma mɔ kɔ ɖó sa fún i. È lɛ̌ yi bɔ problème mɛtɔn yɛ lɛ́ɛ akpa si bo jɔn gbɛzán mɛtɔn mɛ ɖě lɛ́ɛ alɔkpa vo ɔ́, é nɔ lɛ́ byɔ́ sɔ́ nyɔ̌nuví ɔ́ kpó xóɖiɖɔ e kpɔ́n xóɖiɖɔ dǎgbó tɔn kpɔ́n lɛ́ɛ mɛ xóɖiɖɔ lɛ́ɛ kú jínjɔ́n ayǐ ó. Aklúnɔ dó alɔ gbɛtɔ́ kpa ɖé lɛ́ɛ, pɛ́nsatɔ́ ɖé lɛ́ɛ bɔ ayǐ tɔn ya wlí nú bɔ è lɛ́ kɔ. Vǐ énɛ́ kpó asú tɔn kpó ɔ́ ka ɖo jlɛ̌ ɖɔ sɔ, bɔ un jɛ mɛ bo ɖó ayǐ. Un kpé ɖo alixo bo ɖó ayǐ. Asú ɔ́ ná kɛ nu ná ɖɔ xó, asú ɔ́ dɛ̌ nɔ nu soɖabi. É ka nu soɖabi ɖɛ̌ ǎ, pɛ́ntu wɛ nyí. Bɛ́ xó ɔ́ su nyɔ̌nuví ɔ́, bó ɖɔ nyɔ̌nuví ɔ́ lɛ́ɛ jlé a ɖɔ éyɛ́ zɔ́n bɔ gbɛ émítɔn ɖo le. Éyɛ́ zɔ́n bɔ émí gban mɛ, bɔ émí flú bɔ gbɛ émítɔn wá gblé. Mi mɔ a, mɛ lɛ́ɛ tɛ bló cérémonie ǎ depuis 4 ans. Bɔ yě kpo ɖo bɔ hwɛndo ɔ́ bɔ è sɔ́ go bó já sɔ́ yěɖée sɔ. Súnnu ɔ́ zé kɛkɛ́ xá kɛkɛ́ jí bó ná zé ali bó yi ɔ́, nyɔ̌nuví ɔ́ jɛ gǔdo tɔn bó mì agba ta n'i. Mɛ kú su ɖɔ gbɔn ɖě mi ó. Mɛ gba téléphone ɖě tɔn, yɛ togun ɔ́ bǐ wɛ, quartier bǐ wɛ cí te bó wá ɖó ayǐ. Nyɛ ma tɛ ɖó nukún ɖɔ jlé súnnuví nɔ xó nɔ ná tɔ́n nú tɔn mɛ sɔ. Ɖó wó lin wǔ mì kpɔ́n sín hwenu mɛ lɛ́ kɔ sín ahwan gúdo é. Un ɖó nukún lɛ́ ná xó mɔ̌hunkɔtɔn ǎ, wó lin. Mɛ lɛ́ɛ ní ma tɛ bló cérémonie ǎ, jɛ kpó ami kpó tɛ́njɛ́n yě xɔ kpɔ́n gbɛtɔ́ gbɔ, è ɖó ta gbɔ, gbɛtɔ́ fin ɖɔ ní ɖɔ lě lě nǔ nyanya wɛ bɔ è lɛ́ kɔ. Bɔ sékélé ɔ́ nɛ́ ka súnnu wú nɛ́ bɔ súnnu ɔ́ nɛ́ bí soɖabi nu wɛ, mɛ ɔ́ ɖě sɔ́ mi ɖe gbɔn lǐn tɔn yɛtɔn ɖo gbɔ ǎ, é ɖo gbɛ ǎ, é syɛ́n ǎ, bɔ è sɛ́ ɖó akpágbé. Donc mɔ̌ jɛ́n mɛ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, ajǎnúnɔ Mawu gbɛɖótɔ́, Mawu Ablaxámu tɔn, é ɖo tito ɖě ná tó gbɔn dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌, bɔ è nǎ ɖo sisɛ dɛ̌dɛ̌, bɔ è nǎ se gbɔn gbɛtɔ́, é jɛ ǎ sɔ́ gbɔn dɛ̌dɛ̌, de façon douce, de façon douce, dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ káká bɔ è nǎ fɔ́n sa mɔ mɛ. Gbɛtɔ́ ɖě jɛ ɖɔ n'i ɔ́, é nɔ ɖɔ hɛ̌n. A ɖɔ étɛ́? Nú abe nɔte xó nǔgbó jɛ́n ɖɔ a ɖe. Nú mǐ mɔ kwɛ́ yi a ɖɔ bí a ja. Nú abe nɔte nɔte. Donc è blɛ́ mǐ ɖu ká ɖɔ bí a ja. Abe. Donc sɛ́npɛ́ gbá xɔ pasi ɖɔ bí a ja. A se ɖo mɔ̌ nǔgbó wɛ a? Abe, un ɖo xó ɖé se to gúdo, un ɖo xó ɖé se fí ɖé fí ɖé. Nǔgbó jɛ́n ká wɛ a? A mɔ a? Donc xó lɛ́ɛ nɛ́. Donc Mawu gbɛɖótɔ́ ɖésú ɔ́, mǐ ɖo ahwan ɔ́ fún wɛ ɔ́, é ɖésú é nyí ajǎnúnɔ ɖó ahwan tɔn wɛ. ANC ɔ́, Aklúnɔ tɔn wɛ. Bɔ un nɔ zé ayi gbɛtɔ́ e kpo tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖo dɔ̌n bó ɖo ANC zun wɛ lɛ́ɛ ɔ́, è ní fɔ́n jí é kó ANC kɛ́ɖɛ́ cí te bó ɖo ahwan fún wɛ bónú è ní mɔ dó nǔgbó. Mɛ lɛ́ɛ ɖe kpɔ́ gégé ɖo fí tɛnmɛ tɛnmɛ, mɛ ɖé tɛ ɖe égbé è tɛ tunwun nǔ e nyí ANC ɖe ǎ. Gbɛtɔ́ ɖe din bó ɖó téléfónu ǎ, gbɛtɔ́ ɖe bó ɖo ahwan gba mɛ tɔn bó tɛ nǔ e nyí ANC ǎ. Dǎgbóví gěgé ɔ́, è nǎ dó tunwun ANC ɔ́, yɛhwenɔnyitɔ́ kpó dǎgbóví e vɛ́ dó émí ɖo azɔ̌ ɖagbe wa wɛ ɖ'ayǐ. Yě gěgé ɖé lɛ́ɛ yi zé ɖɔ n'i ɖɔ o mi ma ɖótó xó e yě ɖɔ kan lɔ jí ó mɛ, mi ylɔ́ kan lɔ ANC, adimanu lɛ́ɛ kplé ɖo fínɛ́ mɛ, ama mɛ gěgé ɖě tunwun nǔ élɔ́ sɛ ya, è ka tunwun ɖɔ dadi, chacun se méfie. Bɔ Aklúnɔ ɖě ná tó gbɔn bónú nǔ ma gblé ó, é jɛ́n tɔ́ gbɔn. Donc tínmɛ tɔn ɖɔ jí tɛ́? Ényí Vivi tɔn ɔ́, yě ɖo ahwangban mɛ tɔn, ahwan ó jɛ ayǐ, ó jɛ ayǐ. Ɖó nǔ e ɖó nyí wěziza ɔ́, bónú è hɛn mɔ ablu ɖ'é mɛ ɔ́, é ó jɛ ayǐ jɛ́n nɛ́. È ma nɔ te kpɔ́n ɖɔ jlé á hwenu e gblanmɛ mɛ ɖé ma sɔ́ nyí gblanmɛ ǎ wɛ gblanmɛ jɛ ayǐ, gblanmɛ ɔ́ ó jɛ ayǐ, ó jɛ ayǐ. Donc é ɖɔ è nǎ nɔ te kpɔ́n dǎgbóví yɛhwenɔ fínɛ́ bǐ sésé bɔ è nǎ lɛ́ kɔ sín gúdo tó ná jɛ ayǐ, ó jɛ ayǐ wɛ zɔ́n bɔ è ɖo kan ván wɛ, ó jɛ ayǐ. É jɛ ayǐ wɛ zɔ́n yɛhwenɔ wɔ̌buwɔ́bú lɛ́ kɔ. Mi vɛ́ kpɔ́n tomɛ fí gbɛmɛ fí élɔ́, yɛhwenɔ wɔ̌buwɔ́bú e è ɖe awu ná wá yi ɔ́ ɖo ahwan élɔ́ mɛ ɔ́, un sɔ́ abbé ɖe ɖi abbé Richard ɖɔhun. È ɖe awu nú yɛhwenɔ ɖé lɛ́ɛ, bɔ è ɖɔ yě o, ɖě è nɔ bló dépense gbɔn, è nɔ bló amǐsa gbɔn é, nǔ e nyí lɛ̌gbá tɔn è nɔ wá sɔ́ amǐsa xomɛ, bó nɔ ɖɔ vǐ lɛ́ɛ ní sɔ́ amǐsa, bó nɔ zé agaságo, bó nɔ zé wá távo jí, autel jí, bó nɔ tension bló wɛ gbɔn. Égbé ɔ́ lo, ɖě wú gǎn mɔ̌ lɛ́ɛ bló ayǐ. Ɖó nya mɛ élɔ́ lɛ́ɛ mɔ do nú bǒ yó akpɛ́kpɛ́ ɖé, tá mɔ do nú yě wɛ zɔ́n bɔ è yá wǔ ɖe awu nú yě. Gbɛtɔ́ yɛhwenɔ ka kpo fínɛ́ égbé din ɔ́, yɛhwenyítɔ́ kpo fínɛ́ din ɔ́, è nɔ ɖɔ jí émí nyɔ́, émí nyɔ́ hú mɛ ɖě lɛ́ɛ wɛ zɔ́n, émí nyí mɛ lělé, émí winnyá tɛ́ hu yě a? Tomɛ fí e è ɖe awu nú yɛhwenɔ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, Kútɔ́nu fí ɔ́, è nǎ cyán yɛhwenɔ tɛ́nnɛ nukɔntɔn. Mi kpɔ́n mɛ wɔ̌buwɔ́bú fínɛ́ è cyán yě ǎ. Có nyɛ ka nyí mɛ atɔ́ngɔ́ e è cyán ɖo mɛ tɛ́nnɛ lɛ́ɛ mɛ é. Égbé din ká ya ɖo xó togun ɔ́ nukɔn, è nɔ yɛ yɛhwenɔ e ma nyɔ́ ǎ lɛ́ɛ yi adegban wɛ. Vivi ɖésú si ɖɔ mɔ̌ ǎ. Ɖó é ɖe awu yɛhwenɔ lɛ́ɛ bǐ sésé ɖo Kútɔ́nu fí ɔ́, ɖo Kútɔ́nu fí ɔ́, é ɖe awu yɛhwenɔ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́. Bó yá ja yɛhwenɔ cyán gbé, yɛhwenɔ e nyɔ́ é, è ja cyán gbé. Tɛ́nnɛ nukɔntɔn è cyán ɖo tɛ́nnɛ lɛ́ɛ mɛ. Bɔ yě mɛ kpo nyɔ mɛ ɖɔ fínɛ́ din ɔ́, è nɔ fínɛ́ bó ya avǐ nú sun mɔ̌kpán, bó nɔ vo sa wɛ, bó nɔ ɖɛ xo wɛ, bó nɔ vo sa wɛ. Mi jó dó kpo. Mi mɔ a? Ahwan ó jɛ ayǐ. Mi ma kpɔ́n ɖó yɛhwenɔ e kpo bla amǐsa yi wɛ, bó yi xó ɖɔ yɛ o, kantata e si hán gbeɖé ǎ. Bɔ wǎn yíyí Aklúnɔ tɔn ajalɔ́nɔ ɖě é yí wǎn nú mɛ ɖokpó ɖokpó gbɔn ɔ́, é wɛ ɖo da wɛ, bɔ mǐ ɖo fínfɔ́n sa mɔ mɛ. Donc ó hwɛ ɖo mɛ ɖé lɛ́ɛ kɔ bɔ Aklúnɔ ná jó dó bɔ è nǎ nɔ fí ma se wǔvɛ́ ɖé lɛ́ɛ. Gbɛtɔ́ fínɛ́ din ɔ́, nǔɖé gblé n'i ɖé kpɔ́n ǎ, nǔ ba ɖu é ɖe. Nú adǎn ɖé ma gbo e ǎ, adǎn ná gbo e bɔ é wá lɛ́ kɔ ɔ́, é ná vɛ́ n'i. Mɛ ɖé fínɛ́ ɔ́, è tɛ́ lɛ́ kɔ din tló din ɔ́, Aklúnɔ tata lɛ́ lɛ́ kɔ din tló din ɔ́, é ná kpé kwé ǎ. È nǎ nɔ fínɛ́ kpɛɖé. Nú yɛhwenɔ ɖé lɛ́ɛ, gǎnhwɛntɔ́ ɖé lɛ́ɛ fínɛ́ è ɖo awǎ ɖó wɛ ɔ́, è ɖǒ ná nɔ fínɛ́ bó ná se wǔvɛ́ bó ná pɛ́ tán. Bɔ togun ná tunwun yě mɛ wɔ̌buwɔ́bú ná tunwun yě kpo fínɛ́. Bɔ nǔ lě dó jɔ bɔ è ɖo táfú bó cyán kwɛ́ mɛ lɛ́ɛ tɔn kpɔ́ gégé. Oo, mi jó xó dó kpowun. Mi jó xó dó kpowun. Gbɛtɔ́ gěgé ŋgo ɖo awǒvi sín gbɛtɔ́, gbɛtɔ́ ɖé fínɛ́ bó nyí awǒvi, gbɛtɔ́ fínɛ́ tínmɛ tɔn ná jí, mami ó kpa sin bó jɔn lan tɔn mɛ. Nú è ɖɔ he ɔ́, ho, ho ɔ́ jɛ́n ná ɖɔ. È ɖɔ zun mɛ ɖé, é ná zun mɛ ɖé. Nú è wǎ ɖɔ n'i ɔ́ jɛ́n ná ɖɔ. Gbɛtɔ́ fínɛ́ bǐ sésé nyí ɖo Mawu ba wɛ ǎ. Yɛhwenɔ gěgé fínɛ́ bɔ yě ɖo Mawu ba wɛ ɖě ǎ. Yɛhwenɔ gěgé fínɛ́ bó tunwun nǔ e yi jɛ wɛ é cóbó cí xwí. Yɛhwenɔ gěgé fínɛ́ bɔ yě ká ma lin tamɛ kpɔ́n ǎ. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ fínɛ́ bɔ è nyí mɛ káká bɔ è nǎ mɔ gbɛtɔ́ ná sɔ́ yě jɛ́n bɔ è nǎ tínmɛ nú yě bɔ è nǎ mɔ dó nǔ ǎ. Donc mɔ̌ jɛ́n ɖo agunví lɛ́ɛ kpá lɛ́ɛ lɔ mɔ̌ mɛ. Donc ahwan ɔ́ ko jɛ ayǐ. Dǎgbóví e kpo lɛ́ɛ ɔ́, suúlu jɛ́n mǐ ná ɖó. Ɖě mɛ e nyí tɔ́ e kpó è kpó è nɔ yi dó alɔ nǔ nyanya mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ xó gbɔn é ɔ́, yě bǐ sésé gán ǎ, ɖó è wú sɛ́ gbɛtɔ́ gěgé ɖó akpá gbé. Aklúnɔ ɔ́ jɛ́n mǐ ná fɔ́n ná vo sa ná wɛ, bɔ bó ná ɖo axwá dó wɛ. Nǔ e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, mɛ lɛ́ɛ kɔ lɛ́ɛ hǔn, mɛ lɛ́ɛ fínfɔ́n sa mlɔ mɛ hǔn, mǐ ma si yí mɛ bǐ sésé ɖó ANC jí nɛ́. Mɛ bǐ sésé ka si wá kan jí ǎ, mɛ bǐ sésé ma ka sɔ́ téléphone dó é nɛ́. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɖe bɔ è lɛ́ kɔ, è tɛ́ sɔ́ ba ná se gbǎnmɛ xó ɖěbǔ ǎ, è tɛ́ sɔ́ ba ná se nǔ e è nǎ se kɔ dǎgbó bɔ ojú è nǎ ɖɔ dǎgbó bɔ è ba ná se ǎ. Ɖó Sumé ɖ'ayǐ, mɛɖé lɛ́ɛ ɔ́, ils sont presque déréglés parce que ils ont été étonnés, blessés dans leur cœur, je constate que ils ont pris tout ce temps-là pour les tromper. D'autres sont en train de courir pour reconstruire leur vie. Ils ont voulu fermer cette page. Et tout ce qu'on a nous ramener dans vos vies de bois. Donc, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kɔ lɛ́ɛ o. Ayǐhɔ́n tɛgbɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kɔ lɛ́ɛ wɛ. Ayǐhɔ́n tɛgbɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ayǐjínjɔ́n ɖo tɔn bó ta lin kpɔ́n lɛ́ɛ wɛ. Gbɛtɔ́ gěgé ɖo tɔn bó lɛ́ ɖo axwá dó wɛ gbeɖé kpɔ́n cóbɔ gǎn tó yě ɖe bó yi dɛ wɛ, bɔ yě ká fɔ́n ɖo tamɛ lin wɛ. Nyɛ nɔ ɖo amǐsa bló wɛ ɖě lɛ́ɛ bó nɔ kpo ɖo Dǎgbó sín kɔ́ lɛ́ɛ kpó cóbɔ un nɔ yi xwé gbe nɔ ɖo tamɛ lin wɛ o, ɖó nǔ wú, nɔ ɖo tamɛ lin ɖó nǔ wú. É nyí chancelier ma Dǎgbó wá, bɔ un jɛ kpoli n'i, bɔ é dín wá yi. Có xo ce mɛ ɔ́, nǔ vo ka xo ce mɛ. Lo nǔ tó wɛ, nǔ tó wɛ, nǔ tó wɛ káká bɔ nǔ bǐ ní sɔgbe có bó ná sɔ́ ali bó wá yi. Donc, ɖɛ jɛ́n mǐ ná fɔ́n bó ná yi xo nú yě wɛ. Bó ná byɔ́ mɛ e ko wá yi lɛ́ɛ, bɔ Aklúnɔ fɔ́n sín amlɔ mɛ lɛ́ɛ é, bɔ è nǎ ɖó suúlu, bónú mǐ ná lɛ́ nɔ ɖɛ mɛ, kpó sensibilisation kpó, kpó l'information ɖě, ce qu'on porte à leur endroit par divers moyens de communication, afin qu'ils puissent se réveiller, afin qu'ils puissent revenir à la raison pour se libérer et reprendre leur vie normalement. Donc, merci. C'était pour compléter à la déclaration de mon frère Jean-Claude et Zandi. Un dó agoo bó byɔ́ ANC sín xwé gbe. Mɛ ce lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ɖe gbɔn ɖo fí? Mi ma ɖo kabolizé a, ma ɖo kabokabo a? Dó gbe nú mɛ vívɛ́ ce ɖě ɖo xwé gbe fí ɔ́ bǐ mɛ. Un jó mɛ ɖěbǔ dó ǎ mɛ. Mɛ e xwe aza nú xwé élɔ́ gbe lɛ́ɛ bǐ, un dó gbe nú yě, dó gbe nú membre lɛ́ɛ bǐ pátápátá. Vicentia ɔ́, é ka gɔn nǔ ɖě ɖɔ bɔ kwɛ́ gɔn ma ɖ'é mɛ kpɔ́n a? Ɖě é ɖɔ ɖe yě mɛ e ma tɛ ɖó kwɛ́ ǎ ní wá ɔ́, yě ɖésú tunwun ɖɔ jɛ́n ɖe adingban ɖó é ɖe o. Émí wá jɛ́n wɛ émí ná ná kwɛ́. Mɛ lɛ́ɛ ka ɖó lɔ ǎ. Yě má ɖó nɛ́. Yě ɖó ǎ mɛ, wǎ yi kpɔ́n yě. Vicentia ɔ́, d'ailleurs mɛ e tɛ ko nu aglǔza sín hun bó nu gbɛtɔ́ sín hun ɔ́, pitié ɖé ma sɔ́ fínɛ́ nɛ́. Éyɛ́ ɖó pitié nú gbɛtɔ́, gbɛtɔ́ tɛ́ cí aɖǐɖɛ́ ɖɔhun n'i ǎ mɛ. Éeǒ, gbɛtɔ́ tɛ́ sɔ aɖǐɖɛ́ ɖo nukɔn tɔn ǎ. Amɔ̌ Mawu ɖě kpacɛ nú nǔ bǐ gblagada ma sú hɔn dó ɔ́, é ná kan nǔ byɔ́ yě, ɖó Mawu mǐtɔn ɔ́, é nɔ zɔn dɛ̌dɛ̌ bó nɔ wa nǔ gedegede wɛ. Ɖě mǐdɛɛ ɖo linlɛn gbɔn pressé pressé ɔ́, éeǒ, mi ná mɔ ɖě fin tɔn ná cí ɔ́. Kpɔ́n, mi ná mɔ Vicentia kpó Vǐgán kpó bɔ mi mɔ yě lě ɔ́, é ná lɛ́ blá wǔ nú mi káká bɔ mi ná dó kɔ do bó ya avǐ. Ɖó mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó gbɛtɔ́ sín hun ɖo lan mɛ. Éyɛ́ wɛ ma ɖó gbɛtɔ́ sín hun ɖo lan mɛ ǎ. Mi ná mɔ ɖě Mawu ɖě sín nyǐkɔ é fin ɔ́ ná fin n'i tɔn gbɔn ɔ́. É ná fin nú yě bɔ mi ná bɔ bó kpɔ́n. Mi cí xwíí bó kpɔ́n. É ná lín mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín nukún mɛ. É ka lín Mawu sín nukún mɛ ǎ. Mi nɔ te bó kpɔ́n Vicentia. Ɛcɛ ɖě gba é ɖe ɔ́, bó ɖo cérémonie sí cérémonie bló nú yě bó ɖo âme yětɔn lɛ́ɛ hu wɛ dɛ̌dɛ̌. Âme yětɔn lɛ́ɛ hu wɛ é ɖe dɛ̌dɛ̌ o. Kákáká kpɔ́n wɛ yě nɔ wá bɛ́ azɔn ɖé kpɔ́n bó nɔ kú fata. È ka ɖɔ yě ní lɛ́ kɔ, amɔ̌ nǔ e è zán nú yě lɛ́ɛ wɛ mɛ. Xó tɔn kɛ́ɖɛ́ è nǎ se, è nǎ se mɛ ɖěbǔ sín xó ǎ. Mawu gblagada ma sú hɔn dó ka ná fún nukúnmɛ nú yě zaan din. É ná fún nukúnmɛ nú yě, é ná dɔn ayi yětɔn wá, bɔ è nǎ hun nukúnmɛ, è nǎ ɖɔ hǎn, fítɛ́ wɛ un wá ɖe ɖo fí hee ɖo vǐ élɔ́, awǒvi tɛ́ wɛ élɔ́ ɔ́ mɛ? Mɔ̌ é ná nyí ɔ́ nɛ́. Mawu ná ɖe yě sín mɛ ɖo Jezu Klísu Nazalɛ́ti sín nyǐkɔ mɛ. Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo agba élɔ́ sá, mɛ ce lɛ́ɛ, nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n ganjí a? Un ta lɔ mamá ɖě ɖɔ xó gbɔn gǔdo din ɔ́, un yí xó tɔn se kpɛɖé, ɖě un ka yí xó tɔn se kpɛɖé ɔ́, é ko nyí gbɛtɔ́ bɔ é cí ɖɔ mamí ko ɖo gbɛzán tɔn mɛ ɖ'ayǐ. Mɛɖé ɖɔ xó ɖo forum ɔ́ jí ɖ'ayǐ, bó ɖɔ yě ɖɔ mamí ko ɖo gbɛzán tɔn mɛ bɔ é bɛ́ azɔn. Ɖě é bɛ́ azɔn ɔ́, yě gbɔn fí lɛ́ɛ kákáká bɔ é gló ɔ́, yě wá kplá ɛ yi vǐgán gɔ́n. Vǐgán gɔ́n ɖě è kplá ɛ yi ɔ́, é lɔmɔ̌ xo ɖɛ n'i káká azɔn gbɔ ǎ. Paraît-il xó mɔ̌kɔn wɛ mɛ ɔ́ ɖɔ mɛ. Ɖě azɔn ɔ́ ma gbɔ ǎ, din ɔ́, é cí ɖɔ é wá kplá ɛ yi xu ɔ́ mɛ abǐ nǔɖé to ɔ́ hǔn bɔ Gǎníca ɖɔ ɖé gbɛtɔ́ wɛ nyí bɔ é ná wa azɔ̌ kpó é kpó. É ná wa azɔ̌ kpódó Mɛ din tɔn kpo ɖɔ vǐ émítɔn wɛ. Nǔ mɔ̌kɔn, je crois, nǔ mɔ̌kɔn ɖíe mɛ ɔ́ ɖɔ mɛ. É cí ɖɔ mɛ ɔ́ ɖɔ nǔ énɛ́ din semaine ɖokpó abǐ semaine we ɖé ɖíe ɖɔ wɛ é ɖɔ xó ǎ é. Bɔ mɛ ɔ́ tunwun yě céɖécéɖé bó wá kpitan ɖo fínɛ́. Ɖěe Vǐgán kplá yi xu ɔ́ tó ɔ́, ɖɔ é ná wa azɔ̌ kpó é kpó, fí azɔ̌ bɛ́ ɖe ɔ́ nɛ́. Bɔ Gǎníca byɔ́ lanmɛ ɖé n'i ɔ́ nɛ́. É cí ɖɔ Mami ɔ́ ko ɖo lanmɛ n'i ɖ'ayǐ. Bɔ mɛ e ná kpé kpó é kpó bɔ è nǎ bɛ́ azɔ̌ ganjí ɔ́, é wɛ nyí Vǐgán. Bɔ ɖěe Vǐgán kpó é kpó kpé lo ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n wá, hlɔ̌nhlɔ́n xo dó kpɔ́ bó wá. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé wɛ. Xó e mi ɖɔ ɔ́, mǐ ná hɔn xó nyi gbě dín ǎ. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, je crois, xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖé wɛ mɛ ɔ́ wá bó wá ɖo ɖiɖɔ wɛ. É ka nylá, é hɛn to mǐtɔn kwíji dín, é hɛn Benɛ́ɛ ɔ́ kwíji dín, Mawu. Sín do mi nɔ yi ɔ́ nɔ ɖɔ gbɛtɔ́ ko nɔ nyí Mawu a? Gbɛtɔ́ ná nyí Mawu a? Azɔ̌ tɛ́ kpó sí é ɖó bó wa dó ta mɛ nú mɛ sɔ mɔ̌, bɔ gbɛtɔ́ ná nyí Mawu? Ah, c'est très grave. É hɛn Benɛ́ɛ ɔ́ kwíji. Un ɖɔ é xwe Togo yǎyá, fɔ lɛ́ɛ gbɛ́ o, yě ɖɔ ní ma, é kún ná ma bɛ́ programme tɔn wá ɖó émítɔn jí ó. Bɔ é ɖɔ Mawu anɔ̌nɔ, Mawu anɔ̌nɔ ɖé, émí kún ɖo Mawu anɔ̌nɔ ɖé ba ɖo to émítɔn mɛ wɛ ó. Bɔ è lɛ̌ kɔ n'i ɖo frontière wɛ. Benɛ́ɛ fí jɛ́n nǔ énɛ́ ná nɔ bɔ mɛ e ná ɖɔ ɖěbǔ ɖe ǎ, é nylá mɛ. Mawu ná hwlɛ́n mǐ ɖe mɛ. É yi zaanɖé. Mama, nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n ganjí a, mama Mina? Xó élɔ́ mi ɖɔ, mi ɖó adingban mɛ. Xlɛ́ tɔn ɖo te. Un ɖɔ Vicentia kpó Mati kpó yě mɔ wěziza mɛ tɔn, yě mɔ aziza mɛ tɔn, aziza e ɖo ta nú mɛ lě ɔ́, yě nɔ yí mɛ zán, bó nɔ́ dó mɛ, bɔ è nɔ yi bló nǔ ɖé lɛ́ɛ káká, bɔ è nɔ yi zé mɛ zé gbǎ ɖó dǒ wú, è nɔ zé, c'est-à-dire è nɔ fun gbɛ mɛtɔn bǐ. La preuve, mi mɔ nya ɖé nyí Kúcika é. Nǔ e è nɔ zɔ́n ɛ ɖ'ayǐ a? Elias e ɖo bɔ é nɔ ɖo message gbe lélélélé ɖó bó nɔ ɖo message bló, nyɛ sú un bló wá yi ɖo tomɛ fí káká, égbé din ɔ́ fítɛ́ un ɖe? Yě mɛ yɛhwenɔ e nyí communicateur nǔɖé nǔɖé bɔ è nɔ ɖɔ, c'est-à-dire bɔ è nɔ ɖo appel bló nú mɛ lɛ́ɛ gbɛmɛ bó nɔ ɖo communiquer, bɔ è jɛ́n syɛ́n ɖo communication mɛ. Un bló nǔ e hú gǎn mɔ̌ ɖo tomɛ fí. Có fítɛ́ un ɖe égbé din? Nya e nyí Kúcika din bó ɖo gan xo din, un tunwun ní ó tɔn ǎ. Mɔ̌ jɛ́n wɛ Vǐgán ɔ́ nɔ xɔglɔ́ bó nɔ zɔ́n ɛ ɖɔ wlán nǔ lě ɖó Hlɔ̌ma lɛ́ɛ wú, wlán nǔ lě ɖó mɛ lě wú, bɔ é wlán, é wlán wlán káká lo. Ée kpán ɔ́, yě convoqué nya mɛtɔn sɛ́ ɖó, c'est-à-dire OCERTID dɔ̌n, bɔ è yí avocat n'i, bɔ avocat wa nɛnɛ bɔ é ɖɔ xó mlɛ́mlɛ́ bɔ è tó mettre tɔn sous convocation bɔ é yi. Bɔ Vǐgán é zé sɛ́xwé ɖó bɔ é kɔn. Bɔ é yi ɖo dɔ̌n bó ɖo dɔ̌n bó ɖo gbɔjɛ́ bɔ ɖěe mɔ̌ ɖɔ è vɛ́ dó ɖɔ que yǒ réussi bó tɔ́n sín mɛ ní mɛ mɛtɔn lɛ́ɛ, mɛ e wú è wlán nǔ ɖó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ sín. Bɔ commissaire yi ɔ́, gǎn tɔn wá ylɔ́ bó ɖɔ n'i ɖɔ comment a ɖǒ ná ɖó mɛ te wɛ hǔn. C'est-à-dire nǔ e wú è ylɔ́ mɛ, c'est-à-dire è convoqué tɔn wá fínɛ́, a ɖó mɛ te wɛ. Comme ɖě é ka ko rendre décision mɔ̌hunkɔtɔn bó mettre tɔn sous convocation ɔ́, nɛ̌ è nǎ lɛ́ vɔ́ rappeler tɔn wá ɔ́, è tunwun ǎ bɔ nya secrétaire général ɖě ɔ́ sín kanflan nya ylɔ́ mɛ nyǐkɔ ǎ kpowun wɛ. A comprendre? Bɔ xó tɔn ɖésú ko kplá ɖó mɛ kɔ ɖ'ayǐ. Bɔ è wǎ sɔ́ énɛ́ ɔ́ ɖó nukɔn din bó ɖɔ nɔ ní è ní wá, è ní lɛ́ kɔ wá que dossier lě lě wútu wɛ zɔ́n. Bɔ è wǎ kpowun ɔ́, è coffrer mɛ ja, bó xo bǐ ɖó kpɔ́. Bɔ nya mɛtɔn é ɖo gan wɔ è sɔ́ flín ǎ mɛ. Ɖěe è flú gbɛ tɔn gbɔn ɔ́ jɛ́n nɛ́ mɛ, bɔ è sa yi nya mɛtɔn yi ganxó ɔ́, è ɖe sɔ́ ɖe ta dó, è tlɛ sɔ́ nɔ flín nya lɔ bɔ ǎ xó nɛ́. Daklíkí ɖo fí, monsieur Guy Quenom ɖo fí, yě mɔ nukúnnú jɛ xó énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, yě hɛn ɔ́, ní ɖɔ adingban ɖó hǔn, è nǐ wá bó wá ɖɔ ɖɔ adingban ɖó. Père Martin ɖésú ɖo fí, é mɔ nukúnnú jɛ xó ɔ́ mɛ. Ní ɖɔ adingban ɖó hǔn, è nǐ wá bó wá ɖɔ é wǎ adingban ɖó. Un ka nyí nǔvúɖótɔ́ ǎ, ɖi Vicentia abǐ Mathias ǎ. É nyɔ́, un dó agǒ bó byɔ́ Allumons nos cerveaux sín xwé gbe. Mama ɖé ɖɔ xó din. Mama, Vicentia azɔn jɛ é ɖe bó wá hǔn, bó wá Vǐgán gɔ́n ɖo Gbanna mɛ, bɔ Vǐgán ɔ́ ɖo azɔ̌ wa xá ɛ wɛ, bɔ azɔn ɔ́ ɖo gbigbɔ wɛ ǎ. Bɔ fí e hlɔ̌nhlɔ́n ɖě e Vǐgán ka yi nɔ yi yí ɖo xu glɔ́ bó dó nɔ wa azɔ̌ nú yě ɔ́, É wá yi mɔ hlɔ̌nhlɔ́nnɔ tɔn Ganísa ɖo xúglɔ́, bɔ ní é má nyí mɔ̌ ǎ, nukɔntɔ́ lɛ́ɛ yě hɛn yě ná wá bó ná gbɛ́ mɛ. Bɔ yě ɖɔ ɖe a ɖɔ vǐ ɖě tɛ́ ka nɛ́ bó syɛ́n ta mɔ̌, ɖɔ yě ní bó kplá vǐ ɔ́ wá. Donc ɖě é kplá ɛ yi ɔ́, yě ná hlɔ̌nhlɔ́n Vicentia ɔ́. Énɛ́ bó ɖɔ yě mɛ we lɛ́ɛ ka ná da yěɖée bó ná nɔ kpɔ́, bó ná mɔ tɛn dó wa azɔ̌. Énɛ́ fí e hlɔ̌nhlɔ́n ɖě è nǎ vǐ kpɛví ɔ́ hwe ɔ́ nu ɔ́, é wɛ hlɔ̌nhlɔ́n wɛ hú gǎn wɛ é zé éɖée dó mɔ Mawu ná, bó zé éɖée dó Mawu sín tɛnmɛ. Xó ɔ́ kléwún tɔn nɛ́ nyɛ ɖɔ nɛ́. É nyɔ́, é yi zaanɖé. Nɔví nɔ xomɛ, un se xó towe mɛ. É ka blá wǔ mɛ. Bɔ tontine tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ka kpɔ́n dó mɛ énɛ́ ɔ́ wú din cóbó ka ɖo nǔ wlá ɖɔ wɛ a? Ényí ɖɔ jɛ́n un ɖe ɖó ɖé gágaví lɛ́ɛ cí te bó tɛ́ dó tontine énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ wú din ɔ́, tontine énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě ɖó kwɛ́ din bó ná hɔn din a, bó ná yi togúdo abǐ bó ná hɔn din a? Yě ná wlí yě bǐ sú dó gan mɛ e. É ka blá wǔ mɛ nya, bɔ yě lɛ́ fɔ́n bó lɛ́ kpo ɖo élɔ́ ɖɔ wɛ, nyɛ tɔn wɛ nyɛ ná wú ɖe awu xóxó mɛ. Ɖó un kpɔ́n dó nɔví ce ɖě ɖo ganxó dɔn ɔ́, nyɛ ná wú ɖe awu xóxó mɛ o, nyɛ ba ná wú ɖe awu mɛ, nyɛ ná bló bɔ bó ná cyán kwɛ́ yědɛɛ ná bɛ́ dó gǒ mɛ, bɔ nyɛ ná nɔ sozɔ nu sɔ a? Lɛ̌blánú xó ɖě tɛ́ ka ɖíe? Awo! Nɛ̌ ka gbɔn, azɔ̌ má ɖe ɔ́ wɛ abǐ yě ɖó azɔ̌ bó jó dó, ɖó gěgé yětɔn ɖó azɔ̌ mɛ bó jó dó, bó ɖɔ émí mɔ Mawu émítɔn, é ka blá wǔ mɛ, lɛ̌blánú xó wɛ mɛ nya. Awo có, yě ka ɖó diplôme yětɔn alɔ mɛ, bó jɛ nǔ énɛ́ ɔ́ bló jí, é tɛ́ nyí fí ɖé wɛ è nǎ mɔ ɛ, é tɛ́ nyí job ɖé wɛ è nǎ mɔ ɛ. É gló mɔ̌ hǔn yě ní bó sa essence la lito bó, bó gɔn mɛ kannumɔ bó, bɔ yá azɔ̌ nyɔ́ wa nú yě ǎ có yě ɖo wiwa wɛ forcé ɖo fínɛ́. Awo, ka blá wǔ mɛ nya. Xó wɛ. Ajotɔ́ Jaguda, éyɛ́ wɛ nɔ zun mɛ ɖɔ aklɛ́ka ná ka jó ka, éyɛ́ wɛ nyí aklɛ́ka ná ka jó ka fí din mɛ. É já influencer mɛ lɛ́ɛ. Mɛ kpókpó ka wɛ, é ná mɔ tí ǎ, é ná mɔ xó, é ná mɔ do nú xó ǎ. É ná zun mɛ hú mɔ̌ din. Mɛ nyɛ ko nɔ zun tɛgbɛ ɖ'ayǐ ǎ é. Mǐ tunwun nǔ e nú éyɛ́ lɛ́ɛ, mɛ nyɛ ko nɔ zun ǎ é, jí ma kplɔ́n. Jí ma kplɔ́n, mɛ e ma yi kplɔ́n ǎ nɔ zun mɛ hǔn. É ná mɔ nǔtí ǎ. Klolo mɔ̌ é ná nɔ nɛ́. Vicencia Tchranvo Kini, tu es moins que rien. Personne n'a plus besoin de toi. Personne n'a besoin de toi. Donc va te faire foutre. Va au diable. On ne veut même plus te voir. On ne veut même plus te voir. On ne veut pas te voir. Va te faire foutre. Va au diable, imbécile. Vicencia Jaguda, Vicencia Tchranvo Kini Jaguda wɛ nú we. Jimakplɔ́nvú. Wowun wowun wowun. Avɔn nyɔ kplɔ́n wɛ hwe dó we nǔgbó hǔn. A mɔ mɛ bɔ è kplɔ́n we a? A mɔ mɛ bɔ è kplɔ́n we a? É wɛ zɔ́n bɔ a ɖo gbɛ énɛ́ mɛ bó ɖo gbɛ énɛ́ zán wɛ. Hwɛ lɛ́ kpo ɖo hwɛɖée ylɔ́ ɖɔ Mawu wɛ ganxixo élɔ́ mɛ din a? Hwɛ lɛ́ kpo ɖo hwɛɖée ylɔ́ ɖɔ Mawu wɛ. Mawu towe nyɔ́ nyɔ́ ɖě a nyɔ́, ajotɔ́vú. Fin nǔ bǐ káká bó fin Mawu sín nyǐkɔ, Jaguda hlogbotɔ́ wɛ nú we. Avun a mɔ mɛ ɖokpó ǎ, mɛ kwín koto a mɔ ǎ. A mɔ mɛ tí ǎ, a ɖɔ è kún sɔ́ ná mɔ émí ɖe ó. Allez, bougez! Ɖidó ba wɛ mǐdɛɛ mǐ ɖe, nyǐkɔ énɛ́ mǐ sɔ́ ba ɖě bó ná se ǎ. Ayǐkúngban jí fí, allez ɖidó! Makplɔ́nvú, a ɖɔ yovó. Yovó ɖě tɛ́ yi ba, yovó lɛ́ɛ mɔ we ɔ́, tú we ná dá we. È nǎ hu we cúɖúɖú wɛ. Yovó lɛ́ɛ ná hu we wɛ. Avun nyɔ, kplɔ́n ma se nɔ wɛ nú hwɛ sín. A mɔ mɛ bɔ è kplɔ́n hwɛ dɛ́n hwɛ ná gbɛ énɛ́ zán wɛ din. A ma mɔ kplɔ́ntɔ́ nɛ́. Nǔɖé nɔ nǔɖé go te go avun akpa ná yi ké. Dǎgbóví nɔví vɛ́nɔ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó lě hwenu. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn, mi ɖo ganjí a? Un ɖɔ nú mi sɔ, un ɖɔ nú mi égbé zǎnzǎn ɖɔ amǐsa ɔ́, nǔ e un ɖó nukún é ɔ́, nǔ e un ɖó nukún bó tunwun ɖɔ mi kún ná hwe ɖěbǔ ó, bó ná sukpɔ́ ɖo amǐsa wú xá mì, bó élargi gangbantín ɔ́ dó dǎgbóví lɛ́ɛ bǐ sín niveau, bó profiter bó bló rachat nú dǎgbóví ɖě ma ɖó processus gbǎ tɔn mɛ ǎ lɛ́ɛ bǐ sésé, bónú mɛ bǐ ní mɔ tɛn mɔ kpɛɖé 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 ɔ́. Un sɔ́ wá mɔ mi ɖo amǐsa kɔn sɔ ǎ. bɔ é vɛ́ nú mì ɖésú. Bɔ nǔ nukɔntɔn e wútu wɛ un ɖo processus ɔ́ ɖó te wɛ hwɛ̌ din tlóló din ɖɔ mi mɛ bǐ mi ní ɖó te din tlóló din ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ ɖo gbɛtɔ́ tobutóbú ní mi ma tɛ nyí des milliers ǎ. Gbɛtɔ́ gbɛ́ yi 500, 600 bó bló gangbantín ɔ́, bɔ è ka mɔ gbɛtɔ́ 100 bɔ é bló Caritas ɔ́ ǎ. Un ka ko ɖɔ Caritas xó cóbɔ un ko ɖɔ Caritas xó cóbɔ gangbantín sín nǔwiwa ɔ́ é wá wá. Mɛ e tunwun bó ɖo do tɔn mɛ lɛ́ɛ tunwun. È ma wá ɖɔ mɛ jlé fofó ka dó akpá nú mǐ ɖɔ mǐ kún sɔ́ ná ɖu ǎ kpó, bó ka lɛ́ ɖo Caritas xó ɖɔ wɛ din ɔ́, éeǒ, Caritas xó ko ɖo ayǐ xóxó, bɔ un ko ɖɔ nú mi ɖɔ mi wá yi ná Caritas kwɛ́. Mi wá yi ná Caritas kwɛ́ cóbɔ gangbantín sín nǔwiwa wá wá, bɔ un lɛ́ vɔ́ tɛ ɖɛ̌ jí nú mi mɛ privilégié, gangbantín privilégié ɖě kpó nyɛ kpó ɖɔ xó ɖo chancellerie lɛ́ɛ ɔ́, un lɛ́ vɔ́ tɛ ɖɛ̌ jí nú mi bó ɖɔ bó ɖɔ gbɔn jí nú mi ɖɔ mɛ jí mi bǐ ɖó ná Caritas ɔ́, bɔ mi yí gbe nú mì. Vous étiez pas moins de 400. Gbɛtɔ́ 100 e ka mɔ dó Caritas ɔ́ kɔn ǎ. Je suis déçue. Je suis très remontée. Très remontée. Tout de suite, gan mɛ nɔ xó ɖɔ ɖe fí din tlóló din ɔ́, mɛ bǐ mi ná ɖó nǔwiwa gangbantín tɔn ɔ́ te. Processus gbǎ hunhun, sáki hunhun, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ hunhun tɔn, mi ná ɖó bǐ te din tlóló din. Vous allez me rejoindre à la chancellerie. Bɔ mi ná ná Caritas sín kwɛ́ ɔ́. Mi ná ná Caritas sín kwɛ́ ɔ́ cóbó ná continuer processus ɔ́. Mi mɛ bǐ pátápátá, mi ma ná Caritas sín kwɛ́ ɔ́ ǎ, vous continuez le processus ɔ́. Mi continuer bo mi syɛ́n ta bo continuer sans ma ná Caritas sín kwɛ́ ɔ́, vous allez rien avoir. Mi ná ntí ná jɛ jlɔ́ d'é jí ǎ. Ɖó nyɛ wɛ ná ɖe gbe. Nɔ dagbo wɛ ɖo gbǎ tɔn sín nukɔn. Amɔ̌ un gbɛ́ nǔɖé ɖo ayǐkúngban jí ɔ́, tɔ́ ce ná gbɛ́ ɖo lɔ̌n tó mɛ. Bɔ mi tunwun énɛ́ ganjí. Hǔn mɛ bǐ ná wá yi ná Caritas kwɛ́ ɖo chancellerie. Nǔ wegɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé ɖě wútu un ɖo processus ɔ́ ɖó te wɛ din tlóló din ɔ́, explication tobutóbú ɖé ná Éminence lɛ́ɛ ɖo ɖě un zé ɖó chancellerie ɖ'ayǐ nú mi ɖɔ mi ní mi chancellerie hǔn, mi nǔ e mi ma tunwun lɛ́ɛ mi kanbyɔ́, mi tínmɛ nú mi, tínmɛ lɛ́ɛ nú mi méticuleusement ɔ́, mi ɖo nǔ hannya hannya lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ bló wɛ. Erreur ɖokpó ɔ́. Je vous suis à la loupe. Je vous suis tous à la loupe. Bɔ erreur ɖokpó gégé ɖo lɛ̌ mɛ hannya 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 bɔ é nɔ mɔ̌ bónú mi ta yi jusqu'au bout ɔ́, mi ná mɔ nǔtí ɖ'é jí ǎ. Bó ná ɖɔ mɛ jlé mi, bó ná wá jɛ mi ɖu gbe dó nú Mawu jí, bó ná wá jɛ Mawu zun jí, bó ná wá jɛ xó kwíji kwíji lɛ́ɛ ɖɔ jí ɔ́, mi mɛ bǐ mi ná ɖó te, bó ná wá yi chancellerie din tlóló din, bó ná wá yi nɔ sous Caritas kɔ, bó ná nɔ amǐsa ce dó mɛ. Bɔ amǐsa dó mɛ ɔ́, nǎ ná xó mi, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná kan nǔ byɔ́, bɔ nǎ tínmɛ nǔ. Nyɛ ɖésú ná ná explication mɛ ɖokpó ɖokpó, mɛ ɖokpó ɖokpó, mɛ ɖokpó ɖokpó, mɛ ɖokpó ɖokpó. Hwɛ̌ cóbó nú mɛɖé wá yi bló gbɔ din ɔ́, nǎ tunwun ɖɔ mɛ énɛ́ ɔ́, éeǒ, é ɖésú ɔ́, ɖě jɛ́n gbɔn n'i. Hǔn mi ɖó nǔ lɛ́ɛ bǐ te din tlóló din nú mì, din tlóló din. Ɖó erreur ɖo code mɛ wɛ a, erreur ɖo cérémonie mɛ wɛ a, erreur ɖo wǔlílɛ́ mɛ, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ mɛ. Mi ɖo erreur, mi ɖo nǔ e mi nɔ ylɔ́ fún gbɔn, mi ɖo agbada wɛ. Vous êtes en train de tout gâter. Il y a trop d'erreurs dans le processus que vous avez enclenché. Et ça, même si ça aboutit, vous n'aurez rien du tout. Vous n'aurez rien. Et ça, on n'appelle pas ça un aboutissement. Donc, on va tout reprendre, les explications, one by one. Et pour ça, vous m'arrêtez tout de suite, vous rejoignez la chancellerie, vous payez la Caritas que j'avais déjà annoncé avant le processus de Gangbanti. Ne me dites pas aujourd'hui que j'ai dit que vous n'allez pas payer 5 francs et voilà que je sors une affaire de Caritas. Non, il y avait déjà la Caritas. Et ceux qui étaient là étaient témoins. Voilà. Donc tout le monde ira à la chancellerie. Tout le monde ira à la chancellerie pour payer la Caritas, pour rester dans la messe. Ça veut dire que vous vous lavez avec le sel Gangbanti avant de venir à la chancellerie. Mɛ bǐ mi ná lɛ wǔ Gangbanti sín jɛ ɔ́. bó ná wá Chancellerie. Mɛ bǐ mi ná lɛ gangbantín sín jǐ ɔ́ bó ná wá Chancellerie, bó ná ná Caritas sín kwɛ́ ɔ́, bó ná nɔ amǐsa sín do mɛ. Bɔ nǎ lɛ́ vɔ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ sé tínmɛ nú mi. Jɛ ɖě mi ko gaspiller lɛ́ɛ ɔ́, on verra comment on va faire ensemble. On verra ensemble comment on va faire. Quelle solution on va trouver. Bɔ mi ma sɔ́ ná zán kwɛ́ cóbó ná lɛ́ vɔ́ reprendre lɛ́ɛ ǎ. Je vais gérer ça avec vous. Maintenant, mi mɛ ɖě ma ko bló gangbantín ɔ́ ɖěbǔ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, soit vous êtes con, ou soit vous êtes bête, soit vous n'êtes pas intelligent. Soit midɛɛ mi bí ǎ, kabǐ ayi hwe dó mi, kabǐ mi klɔ́ ta ɖagbe agbɛ ǎ. Má nyí mɔ̌ ǎ. Nǔwiwa gangbantín tɔn énɛ́ ɔ́, midɛɛ mi ná jɛ dɔkun ɖé mɛ. Dɔkun wějí tɔn, agbaza mɛ tɔn, bó ná lɛ́ jɛ dɔkun lǐndɔ̌n mɛ tɔn. Amǐsa énɛ́ ɔ́ dó mɛ ninɔ ɔ́, nǔ ɖě jló ná jɛ ɖo amǐsa énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mi mɔ hú gǎn mi, bó hú gǎn tɔ́gbó tɔ́gbó mitɔn lɛ́ɛ wɛ zɔ́n má jɛ ɖo nukún yětɔn mɛ kpɔ́n ǎ. Bó ná hú gǎn vǐvú vitiklikpaba mitɔn lɛ́ɛ bǐ sésé. Nǔ ɖě mi wa bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn jɛ xá mi ɔ́ ɖěbǔ ɖe ɖo ayǐkúngban élɔ́ jí ǎ, bɔ è ka ján bló ɖo nukún mitɔn mɛ. Bɔ midɛɛ lɛ́ɛ mi jló ná gɔn nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn. Vous ne le méritez pas. Vos aïeux ne l'ont pas mérité. Vos ancêtres ne l'ont pas mérité. Vos arrière-petits-enfants ne le mériteront pas. Pourtant, malgré que vous n'avez pas de mérite, Dieu a choisi de le faire devant vous, pour vous, de se révéler à vous. Et vous, vous voulez rater cet événement-là et rater encore la richesse matérielle, la richesse de ce monde que le gangbantin va vous apporter. Votre nom restera dans l'histoire à jamais. Mi mɛ ɖě ko ɖo processus mɛ bó ko fɔ azɔ̌ kɔn nyi ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, bó ma lɛ́ vɔ́ bló ǎ lɛ́ɛ ɔ́, midɛɛ tɔn lɛ́ vɔ́ kpácá mì hú bǐ. Mi mɛ ko bɛ́ processus ɔ́ sín do, bó jɛ fí ɖé bɔ alɔ mitɔn hwe d'é wú, bɔ mi jó dó, bɔ midɛɛ sú lɛ́ɛ mi lɛ́ vɔ́ ɖo afɔ dɔn dó gǔdo wɛ ɔ́, mitɔn lɛ́ vɔ́ ɖo suspendre mi ɔ́ hú mɛ bǐ tɔn. C'est incroyable. Mi mɛ dǎgbóví ɖé ɖo kpá ɖo gbɛ ɔ́ mɛ. Quand même. Quand même. Bɔ midɛɛ mi wá Chancellerie kpɔ́n ǎ. Mi dó gǎn ɖěbǔ kpɔ́n ǎ. Bɔ nǔ énɛ́ ɔ́, è wun dó mɛ bǐ sé jí, ɖɔ mɛ bǐ ní lɔ́n byɔ́ mɛ. Quand même. Nǔɖiɖi wɛ hwe dó mi a? Nǔnywɛ́ hwe dó mi a? Ayixa hwe dó mi a? Nǔtɛ́ ɖo mi wa wɛ? Ní afɔ mitɔn ma xo yo din tlóló din, amǐsa ce ɔ́ 13 heures wɛ. Có ɔ́, un kpo ɖo te kpɔ́n mi, bó ɖo te, bó ɖo te, bó ɖo te, bó ɖo te. Ní afɔ mitɔn ma xo yo din tlóló din, mi vɛ́ ɖɔ mi ná lɛ́ vɔ́ dɔn mi lɛ́ɛ káká byɔ́ zǎn mɛ wɛ sín a? Non, non, non. Je vais couper court à tout ça. Je vous attends pendant 1 heure, 1 heure 30, 2 heures de temps au plus. Un te kpɔ́n mi káká nú ganxixo 1 adaɖé 2 bónú mi ma mɔ mi ǎ, moi, je continue mon chemin. Nyɛ ná bló nǔ nyɛ tɔn bó ná ɖidó. Parce que moi, je n'ai rien à perdre, c'est vous qui avez tout à perdre. Nyɛ tɔn nyí ɖě ǎ, mitɔn mɛ wɛ ná hwe sín. Ní afɔ mitɔn ma xo yo nu ǎ, bónú mi wá yi Chancellerie, bó wá yi bló gangbantín ɔ́, bó bló Caritas, obligatoirement. Mi mɛ ɖě nyí gangbantín privilégié. Gangbantín privilégié lɛ́ɛ. Midɛɛ nǔɖiɖi mitɔn ná lɛ́ syɛ́n dɔn. Midɛɛ wɛ ná ɖe afɔ ɖagbe bó ná xlɛ́ afɔ ɖagbe mɛ ɖě lɛ́ɛ, bɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖésú ná yi ná encourager yě, bɔ yě ná byɔ́ processus ɔ́ mɛ. Midɛɛ lɛ́ɛ wɛ ɖó ná catégorie ɛnɛ ɖě è hun nú mi lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖó ná ko lɔn byɔ́ mɛ woya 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 woya. Mais bizarrement, mi lɔn byɔ́ mɛ ǎ parce que é ɖo gbǎhúnhún ɔ́ sín ali nu ǎ. Je vois bien votre mentalité. Mais la condition que j'impose dès l'instant où je vous parle, c'est que mɛ ma lɔn byɔ́ mɛ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, è sɔ́ si hun gbǎ ǎ. Ní mi tɛ ko bló erreur ɖěbǔ bó ko hun gbǎ, bó ma ko mɔ ɖěbǔ ɖé ji vlavo ǎ, bɔ mi ná ján lɛ́ vɔ́ reprendre wɛ ɔ́, mi có nú mi ná reprendre ɔ́, mi ɖó ná lɔn byɔ́ catégorie ɛnɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Mi mɛ privilégié lɛ́ɛ, mi ma ɖo catégorie ɛnɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ǎ, Mi sin bló processus gangbantín privilégié tɔn ɔ́ ǎ. Mi sɔ́ sin bló ǎ. Mi mɛ e ma ko yi jusqu'au bout ǎ lɛ́ɛ ɔ́, un gbɔ un ɖó te din lɛ́ɛ ɔ́, nǔ we wɛ mi ɖó ná bló din nɛ́. Mi ɖó ná yi sú Caritas mitɔn, bó ná yi byɔ́ catégorie lɛ́ɛ ɖokpó mɛ. Ma nyí mɔ̌ ǎ, mi sɔ́ sin continuer gba hunhun sín nǔwiwa ɔ́ ǎ. Impossible. É ná marcher ǎ. Même ni mi tɛ já reprendre à zéro wɛ ɔ́, mi ma bló catégorie lɛ́ɛ ɖokpó ǎ, é ná marcher ǎ. Parce que vous en avez besoin. Un sin zé mi gangbantín privilégié, bɔ mi ná gbɔn catégorie énɛ́ lɛ́ɛ mɛ nɔ ǎ. Mi ma nɔ catégorie énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ǎ ɔ́, ajɔ e un jló ná dó nú mi, bó ná sɔ́ mi sɔ́ húzú nǔ e un tínmɛ nú mi lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e un tínmɛ nú mi lɛ́ɛ, ajɔ e un jló ná dó mi, ná sɔ́ mi sɔ́ húzú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ná ɔ́, mi sin gɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ húzú, mi sin gɔn ajɔ énɛ́ lɛ́ɛ yí, bó nyí gangbantín privilégié ǎ. Donc un ɖo obligé bó ná forcer mi, bɔ mi ná bló. Hǔn mi ma bló ǎ, mi sɔ́ sin continuer processus ɔ́ ǎ. Mi mɛ 18 étapes sín mɛ lɛ́ɛ, ní mi ma bló, mi ma byɔ́ catégorie ɛnɛ lɛ́ɛ mɛ ǎ, mi sɔ́ sin continuer processus ɔ́ ǎ. Mi ma sú deuxième code kpó troisième code kpó sín kwɛ́ mitɔn ǎ, mi sɔ́ sixú continuer processus gba hunhun mitɔn tɔn ǎ. Et délai ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, délai ɔ́ égbé wɛ. Bɔ amǐsa ce ka ná bɛ́ din zaanɖé. Hǔn un ɖo te kpɔ́n mi có ná amǐsa ná bɛ́. Un ka ná nɔ te éternellement wɛ a? Nǎ nɔ te ká sɔ́ yi mavɔ mavɔ wɛ a? Nǎ nɔ te káká jɛ 20 heures wɛ a? Nǎ nɔ te káká jɛ 19 heures wɛ a? Nǎ nɔ te wɛ a? C'est pas ça. Non. J'attends 1 heure, 2 heures au maximum et je continue mon chemin. É wɛ tunwun ɖɔ má zé tomɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Hǔn mi se xó ce lɛ́ɛ du début jusqu'à la fin din, bɛ́ sín bǐbɛ́ mɛ káká yi vivɔnu ɔ́, mi se xó ɖě un ɖɔ lɛ́ɛ bǐ sésé, bɔ mi nyí yɔkpɔ́vú ǎ, mi ɖó nǔnywɛ́, mi ko ɖó mɔjɛmɛ, mɛ bǐ sésé chancellerie. Merci beaucoup. Akwɛ́, akwɛ́. Awo, mɛ e ɖɔ ɖé akwɛ́ ɔ́ lɛ̌gbá wɛ ɔ́, mɛ ɔ́ ma ɖó nǔvú nɛ́, bó nɔ dɔn mɛ dó nǔ wluwlu, nǔ baɖabaɖa lɛ́ɛ bǐ mɛ. Mi kpɔ́n ɖě kwɛ́ gɔ́ asá mɛ n'i gbɔn ɔ́. Ah, Mawu, yéége! Aklúnɔ, a ɖo mimɔ wɛ a? Xó wɛ mɛ, akwɛ́ mǐtɔn jɛ́n wɛ mɛ. Xó wɛ. C'est faux, a sɔ́ ɖó gbɛtɔ́ 500 ɖě ǎ, nǔgbó wɛ, adingbannɔ. Caritas. A tunwun nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ǎ, mais akwɛ́ jɛ́n hwɛ tunwun a? Gbɛtɔ́ 500, fítɛ́ hwɛ ná mɔ gbɛtɔ́ 500, 600 hwɛ? A sɔ́ ná mɔ gbeɖé kpɔ́n ǎ, cóbó ɖidó xu ɔ́ mɛ ǎ. On attendait à ça o. On savait que d'un jour à l'autre là, a nǎ ɖɔ ɖé è ɖó gangbantín te. Asáyìn ɖě a jǎn tunwun nɔ towe ɔ́ wɛ a é? Yě ní ɖó te wɛ a é? Où est le problème? Yě ɖó te, un bɛ́ nǔ bó yi xuzan mɛ. Vicentia impoli, sans cœur, sauvage, garce. Vivi, nǔ ka ná kanbyɔ́ we ɔ́, fítɛ́ ka yi kplɔ́n Gaël tɔn ɔ́ jí? Nú agbɛ̌gbɛ mɛ fí ɖé tɔ́ gbɛ ɖo Londres. Hǔn tɔ́ towe ɖe gbé ɖo Londres kí lé hwi ná blɛ́ vǐ tɔn lɛ́ɛ kúnma jí fí lobo ɖu kwɛ́ yětɔn a? Oh, vraiment. Éyá nɔ plus de 100 millions nú zǐn dó ɖo só jí wɛ ɔ́. Nú plus de 45 millions nú nǔ ní amǐsa ɖokpó ɖo train kú hǔn wɛ ɔ́. Énɛ́ ɔ́ tɔ́ towe gbɛ ɖe bo ɖo Londres, é ka gbɛ ɖe bo ɖo kúnma jí fí ǎ mɛ. N'importe quoi. Ah, oui, ba ɖɔ fún mi tɔn. Kɔ́kɔ́kɔ́ d'allumons nos cerveaux gbasa. Vicentia, ba fí ɖé gbɔn. É cí kɔ nú mɛ lɛ́ɛ, mɛ̌ a ka sɔ́ mi mɔ ɛ bó ɖo nombre énɛ́ lɛ́ɛ ylɔ́ wɛ? Ahwɛ ɖé blɛ́ wɛ. Mɛ nabí mɔ a ɖe? Mɛ nabí mɔ a ɖe? Tout d'abord, nǔ e nyɛ ján kanbyɔ́ we ɔ́, hwɛ tunwun Caritas ɖ'ayǐ wɛ a? Caritas tɛ́ ɖo hwɛ gɔ́n? A tunwun ɖé Igleja nɔ ylɔ́ ɖɔ Caritas ɔ́ a? Hwɛ gbɛ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖo to mɛ fí a é? Alɔ tɛ́ hwɛ nɔ gɔ́ nú nɔzo, alɔ ɖě tɛ́ wɛ? Alɔ ɖě tɛ́ wɛ hwɛ tunwun bó nɔ gɔ́ nú nɔzo? Bɔ é má nyí ɖɔ yě gbɛ mɛ tɔn wɛ hwɛ nɔ hɛn gblé a? Mɛ lɛ́ɛ nǔ cikɔ nú yě a nɔ ɖɔ yě ní yi amǐsa, fítɛ́ yě ba akwɛ́ ɔ́ sín? Yě mɔ̌ ɖu wɛ a? Fítɛ́ yě ba sín? Ba ɖɔ jí ɖé émí kún mɔ mɛɖé ɖo amǐsa ó. Ɖěe a ylɔ́ yě 13 heures, yě lɛ́ nyɔ́ gɔ́n mɛ nú we kabǐ? Jǒ mɛ lɛ́ɛ dó, jǒ yě dó. Jǒ yě dó, bó yi wlí nǔɖé bó wa, bó gbajɛ gbá. Akwɛ́ tín wɛ a dǒ ɖó xɔ yětɔn lɛ́ɛ gúdo a? Kabǐ kwɛ́zɛ́n wɛ a zě ɖó xɔ yětɔn lɛ́ɛ mɛ, bó má si ná yě temps, bɔ è gbɔn dě ɔ́, cérémonie, mi yi sú kwɛ́. Caritas towe nyinyɔ tɛ́ wɛ ko lɛ́ ya yi sú kwɛ́ ná? Caritas towe nyinyɔ ɖě tɛ́ wɛ hwɛ tunwun? Bɔ akwɛ́ jɛ́n mɛ lɛ́ɛ ná nɔ zé wá, a nɔ zán, a nɔ créer élɔ́, a créer élɔ́. Hwɛ ɖésú wá bló Caritas ná yě ɖě sín. Caritas ɔ́, kwɛ́ ɖěbǔ ɖe mɔ̌ hwɛ nɔ bɛ́ ná sín. Avɔn acɛ nɔ nya ma cán, mɛhutɔ́, a zé mɛ lɛ́ɛ ɖó te bó hɛn nǔ gblé nú yě bó ka lɛ́ gbá ná jó dó ǎ. Bó nɔ ɖɔ jí émí ɖɔ mɛ ɖě ní wá, nombre ɖě a mɔ ɖ'ayǐ a sɔ́ mɔ kpé ǎ, nyɛ fɔ́n tɛgbɛ nɔ ɖɔ nú we. A ko sɛ́ wá yi ɖo Benɛ́ ayǐ ɖe kpó bó ná hɔn lɛ́ɛ, a sɔ́ ná sɛ́ gbeɖé ǎ. A sɔ́ ná sɛ́ ǎ, a sɔ́ ná sɛ́ ǎ mɛ. A sɔ́ ná sɛ́ ǎ mɛ. Angɛ́li ɖě hun hɔn égbé lɛ́ɛ ɖěbǔ tɛ sɔ́ si jó hwɛ dó ǎ. A nǎ bló audio káká, a nǎ kɛ hɛ̌li ɖó portable mɛ káká, a nǎ ya avǐ ɖó portable mɛ káká. Winnyá nɔ hwɛ gbɛ, nǔ ɖě hwɛ gbɛ́ wá yi lɛ́ɛ bǐ hwɛ nɔ fɔ́n din bó nɔ ɖɔ mǐ ɖo fí agbɛ̌ dîme dîme xó lɛ́ɛ wá nú we, bɔ a nɔ sa enveloppe. Wǎ yi kpɔ́n igleja Rɔ̌ma tɔn, yě nɔ sa enveloppe, yě nɔ zé nú mɛ wɛ. Bɔ dîme ɖě jló we ɔ́, a si zé kpɔ́n ko ɖé mɛ towe dîme bɛ́ sín 5000, ajotɔ́, jaguda baláwo. Má jó mɛ lɛ́ɛ dó ó, sɛ́ yětɔn lɛ́ɛ ná kan xó byɔ́ we. Vicentia, a lɛ̌ kpo ɖo ajo jɛ dó Mawu wɛ a? A lɛ̌ kpo ajo jɛ dó Mawu wɛ bó ɖɔ gbɛtɔ́ 500 kété awɔntín. A lɛ̌ ɖo hwiɖée vanter wɛ. Mi bo tɔ́n bó ylɔ́ gbɛtɔ́ 500 nú mǐ ní wá kpɔ́n bó. Mi tɔ́n bó kplé ahwan gbɛtɔ́ 500 nú mǐ ní wá kpɔ́n. Adigbannɔ, adigbannɔ, nǔvɔ́nɔ ato. Ma yi zé vǐ gán bó mi yi zé miɖée lɛ́ɛ bó yi sú gbǎ ná ɖo fí ɖé ó. Yovó lɛ́ɛ ma mi ba, mi jɛ dɔ̌n, mi jɛ dɔ̌n bónú yě ní dó mi zo bó mi ná kpɔ́n, nǔvɔ́nɔ. Yě ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ nyǐkɔ ɖé ba wɛ ɖo to yětɔn mɛ a vɛdó. Nǔ ɖagbe yě nɔ ba ɖo to yětɔn mɛ. Bɛ̌ hwiɖée bó jɛ dɔ̌n bó kpɔ́n. A kpɔ́n ɖě è nǎ fin ní hwɛ kpódó asú towe vǐ gán kpó gbɔn, nǔvɔ́nɔ. É lɛ́ kpo ɖo xó ɖɔ wɛ, bó ɖɔ jɛ́n ɖe ɖó ɖe, hwɛ ɖɔ jɛ́n ɖe ɖó ɖe, ɖé nǔ bǐ yě ní fɔ ɖ'ayǐ é. Bɔ étɛ́ fɛ́n dɛ̌ fɛ́n tɔn, kwɛ́ ɔ́ jɛ́n wɛ, kwɛ́ ɔ́ jɛ́n yě wó wɔ yɛ towe, yě wó wɔ yɛ towe, nǔvɔ́nɔ. Yě bǐ wó wɔ yɛ towe, yě wó tunwun ɖɔ ɖé gay, gay, gay woman wɛ nyí we, gay woman, gay woman. Gay boy towe ɔ́, a ko zé sɛxwe, nǔvɔ́nɔ. Awo Vicentia, afɔ ka sɔ́ si xo gogo ǎ mɛ. Afɔ sɔ́ si xo gogo ǎ, ɖě ɖɔ gbɔn a ɖe ɖɔ afɔ yětɔn ní xo yo nu, afɔ yětɔn ní xo, afɔ ma sɔ́ si xo nɛ́. Afɔ kan mɛ ko túntún mɛ lɛ́ɛ hǔn, kan yětɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ ko gbɔjɔ́ hǔn. Kan yětɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ ko gbɔjɔ́, yě ma sɔ́ si kán wezun nɛ́, yě ma sɔ́ si kán wezun ɖě a nɔ ɖɔ ɖ'ayǐ bɔ yě nɔ ɖo síjá jí gbɔn. Yě ma sɔ́ si kán wezun nɛ́, é cikɔ nú mɛ lɛ́ɛ hǔn. É cikɔ nú mɛ lɛ́ɛ hǔn. Bó sín hwenu e è ɖo gbǎ húnhún élɔ́, è nǎ dó avɔ nú gbǎ, è nǎ ba acɔ́ nú gbǎ, è nǎ wa kété nú gbǎ, bɔ è bló nǔ bǐ káká wá ɖɔ jí è nǐ wá ɖíɖá gbǎ, è nǎ hun gbǎ au 13 heures, è nǎ hun gbǎ 15 heures, bɔ è ɖó ganmɛ nú gbǎ húnhún káká, bɔ ganmɛ dín, bɔ azǎn wá jɛ jí, bɔ azǎn ko lɛ́ dín din, bɔ è ko lɛ́ ɖɔ jí que on suspend le processus. Bɔ mɛ lɛ́ɛ ná lɛ́ kán wezun ǎ, có yě ma sɔ́ si kán wezun nɛ́, yě ma sɔ́ si kán wezun nɛ́, même si ce que tu es en train de dire est réel, bɔ nú ɖɔ jí yě tɛ bló nǔ bǐ káká yě já mɔ nǔɖé wɛ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ná ɖo découragé sín, mɛ lɛ́ɛ ná ɖo découragé sín. Afɔkan mɛ yětɔn ko túntún hǔn, có gbɛtɔ́ ní nɔ blá wǔ nú we bó nya. Awo, bɔ din bónú ɖɔ jí nǔ ɖé nyɛ ma ka nɔ comprendre ǎ, bónú ɖɔ jí nú étɛ́ nɔ gbɛ nɛ̌ nɔ ɖɔ kanlin gbɛ mɛ, awǒvi sín gbɛ mɛ ɖě nɔ é ɖe bɔ awǒvi ɔ́ gɔ́ lan tɔn mɛ bǐ ɔ́, é sɔ́ nɔ wá byɔ́ gbɛtɔ́ mɛ kpɛɖé bó nɔ ɖó vǐvɛ́ nú mɛ lɛ́ɛ ǎ é. Oo, Vicentia, Vicentia, có gɔ̌n nǔ élɔ́ ɖɔ, gɔ̌n nǔ élɔ́ ɖɔ 70 000, 70 000 Caritas. Bɔ yě ka hun nǔ bó ka mɔ kwɛ́ ɖ'é mɛ, hɛn ná zé 70 000 ɔ́ wá nú we ǎ é? Yě hɛn ná zé kwɛ́, yě ná zé 70 000 sín gbǎ e, kwɛ́ e ɖo gbǎ ɔ́ mɛ bɔ a ɖɔ é ɔ́, yě hun ɔ́, yě ná zé 70 000 ɔ́ wá nú we ǎ é, Vicentia? Á, nǎ mɛ towe syɛ́n mɛ, Mawu towe nyí d'agba mɛ, étɛ́ ka ɖíe? Hlɔ̌nhlɔ́n ɖo nǎ mɛ towe wú mɛ. Mawu ka ná ja nǎ vǐ tɔn lɛ́ɛ gbé bó ka ná xo, bɔ é ná ɖó wǎ xlá sɔ mɔ̌ ǎ nya. Akwɛ́ mɔ nǔ ɔ́ mɛ gbé ja é ɔ́, c'est des millions. Des dizaines de millions, bɔ 70 000 e yě ná hun gbǎ din bó zé 70 000 bó zé wá nú we nú Caritas kwɛ́ din ɔ́, yě má sú 70 000 ɔ́ ǎ, yě ná hun gbǎ ǎ. Nú jɔ nǔ ɖɔ jɛ́n a ɖe a, yɔkpɔ́ví ɛ. Có! Fí a ka gosín? Fí a ka gosín? Ɛ́n? Fítɛ́ a ka gosín bó ka nyí nyɛ̌ví bó wá sɔ́ nukún jí nú Benɛ́ɛ lě? Gbɛ ka ná sa xɔ we mɛ. Akwɛ́ e xó ɖɔ a ɖe bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, gbɛ ná sa xɔ we mɛ. Yě ɖésú ka mɔ din ɖɔ jí mɛ lé mɛ e ɖo mliyɔ́n ná ná mì wɛ é ɔ́, bó ɖɔ nyi ná yi hun gbǎ mɔ mliyɔ́n ɖ'é mɛ é ɔ́, mɛ énɛ́ wɛ lɛ́ 70 000 byɔ́ mì wɛ. Mi kpɔ́n din, mi kpɔ́n din mɛ ce lɛ́ɛ mi, nǔ e ɖɔ vǐ élɔ́ ɖe din ka sɔgbe a? Có! Có! Mais tu vas payer. La colère de Dieu va jaillir sur toi. Et ça, c'est une vérité. La colère du Tout-Puissant jaillira sur toi éternellement. Salopard. C'est que Vivi, nǔ tɛ blá wǔ quoi. Toi là, hein, tu me dégoûtes de jour en jour quoi. Mawu nɔ ɖo nukún nu wɛ a? Dieu, lui, il est prévoyant. Mawu ko to que nǔ ɖé jǎwe, ko tunwun sín, mi tɛ ka ba ɖo ali bo ka jó mɛ dó ní ka gbɔjɛ bo. Ìtẹ́ 70 000, 70 000 tawun tó mɛ dó ní ka gbɔjɛ bo, Vivi Vicentia Tchanamukini. Awo có, é ka blá wǔ mɛ vǐ élɔ́. A nǎ sixú asú hwɛxó élɔ́ kpé a? Awo, é blá wǔ mɛ. Awo, é blá wǔ mɛ. Akɔtɔ mɛ lɛ́ɛ ka jɛ akwɛ́ ɖě ná yě gbé ka ja mɛ hun gbá yě ná mɔ kwɛ́ ɔ́ ɖ'é mɛ ɔ́. O 70 000, 70 000, bó ka ɖe sí kwɛ́ mɛ, bó ka bɛ́ ɖě kpó dó gbǎ mɛ nú mɛ lɛ́ɛ bo. Awo, putain de merde. Có, é blá wǔ. Mɛ xɔn gbɛ ná sú nú we. A nǎ sú jusqu'aux dents, jusqu'aux os, jusqu'au moelle de tes os, tu vas payer. A nǎ payer. Xɔ kpó vǐ kan kpó a? Mi ná payer. Kankpati kpó mi ya ɔ́, mi ná payer. Nɔ we yɔ mɛ sɛ́ kútó tɔ́ we mi kó mɛ sɛ́ Kalavi dɔn. Mama, ma ti xó ɖé ɖɔ nɛ́. Ní mǐ kpɔ́n to lɔ sín nyǐkɔ bó wá kpɔ́n nǔ e ba Vicentia te to territoire Bénin tɔn jí. Afghanistan sín vǐ wɛ. É ná yi jɔ to to lɔ mɛ dɔn. É ná ko yi jɔ to to éɖée mɛ. Mi ɖésú mi kpɔ́n nǔ e ba yě te o. Mi kpɔ́n nǔ e ba yě te. Zé jlɛ́ dó agbaza go bó kpɔ́n. É wa lɛ̌blánú mɛ, agɛnu ɖɔ é wɔ nú zínzín. É wɔ nú zínzín mɔ, é wa lɛ̌blánú, é gbɛ́, é wa lɛ̌blánú. É sɔ́ fɔ́n to hwe jɛ ayé din bó sɔ́ byɔ́ 70 000, 70 000. Fítɛ́ mɛ lɛ́ɛ ná hɛn sɔn? Bɔ é ma ka to tán ná yě ná yě ní dó wa nǔɖé. É ɖɔ ɖě byɔ́ 70 000, 70 000 lɔ din ɔ́, agunví étɔn lɛ́ɛ kpó bí avǐ, bó jɛ axwá dó jí. A ɖɔ émí ná nya 350 millions ná mɛ ɖokpó. Ayaja, Afghanistan wɛ we. Afghanistan wɛ vǐ énɛ́ ná jɔ te. Ma nyɔ́ nǔ, ma nyɔ́ fí e Mawu kán kwɛ́ tɔn sɔn bó dó nya. Mawu ní jɛ alě bó zé hwɛ mǐtɔn kɛ mì, bó zé hwɛ ce kɛ mì. Wɛ zɔ́n wá ɖɔ o ɖɛ wɛ yě ní xo dó e, yě ní cé kpe dó e, yě ní cé kpe dó e. Ɖó famille lɔ ma tín to Bénin bɔ é ma blessé. Famille lɔ é ma tín to Bénin bɔ é ma blessé. Nyɛ ma yi gbanna mɛ kpɔ́n nɛ́. Ma ta vɔ, ma tɛ nyɔ́ ali e yi dɔn, ma gán, je vous jure tout. Ma grande sœur, ma gán wlí ali din bo yi dɔn, ma nyɔ́ ɖě nɔ, mi kplakpla ɖě ka kɔ́tɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ. Yě hu vǐ kpɛví bébé kpɔ́nyɔ́kpɔ́nyɔ́. Yě só vǐ to to mɛ. Fí ɖě gbá xwé dó godo mɛ, paraît-il que gbɛtɔ́ jí wɛ é gbá xwé lɔ dó. Lǐ yětɔn glɔ́ ɔ́, yě ɖe gbɛtɔ́ dó flɛ́n. Étɛ́ wɛ nyí kplakpla lɛ́ɛ bó ná dó zán gbɛ̌ é a? Bó ná dó zán gbɛ̌ é a? Ha, dǎwa wɛ ɖɔ é xwíɖí trop, é ná tɔ́n nukún. É xwíɖí mɔ, é xwíɖí mɔ sœur, é xwíɖí. Nǔ e to jijɔ to mɛ fí ɔ́, bɔ é wá nyí ɖɔ o to ɖě Mawu yí wǎn ná, bó béni é bɔ è nɔ ylɔ́ to lɔ ɖɔ Bénin ɔ́, wú mɛ wɛ Vicentia wá jɔ te. Wú mɛ wɛ nǔ nylakan énɛ́ lɛ́ɛ to jijɔ te. Ma mɔ ɖɔ é hwɛ́n wǎn. Nyí mɛɖé to nǔ ɖě par exemple bo YouTube jí, é ná mɔ ɖɔ Bénin wɛ nǔ énɛ́ to jijɔ te. Mi mɛ e to togódo énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nyǐkɔ tɛ́ è nǎ wá ylɔ́ mi ɖɔ? Ní mi wá yi to kpíkplí mɛ hagbɛ mɛ fí ɖé, na yovo lɛ́ɛ ná ylɔ́ mi ɖɔ, nukún tɛ́ yovo lɛ́ɛ ná dó kpɔ́n mi? É nylá ma dɔn wú wɛ zɔ́n mi ɖó ná nɔ kpɔ́, bó ná ba yi lutte ɔ́, bó ná fun ahwan xá ɛ gbédégbédé bó nya ɛ à jamais. Mi ná byɔ́ Klúnɔ mǐtɔn ɖɔ mlɔ ní yí gbigbɔ vǐ énɛ́ tɔn sɛ, ná to lɔ ní dó gbɔjɛ́, parce que vǐ lɔ ma ján jó to lɔ dó. Mi mɔ, é ko byɔ́ sín mi sí mi ná amǐsa ɖé ɖ'ayǐ, bó sɔ́ wá byɔ́ 70 000, 70 000 din tlólóló. É sɔ́ byɔ́ 70 000, 70 000. Fítɛ́ mɛ lɔ ná hɛn sɔn? Ní mɛ lɔ ná assister amǐsa to hwe jɛ ayé din ɔ́, é bɛ́ 76 000. Maman. Aïe ! Nous sommes dans quel pays ? É wa lɛ̌blánú ma. Wú wɛ zɔ́n ɖě nyɛ lɛ́n tamɛ kpɔ́n káká mɔ ɖɔ Afughanistan sín vǐ wɛ. Afughanistan wú wɛ vǐ énɛ́ ɖó wá jɔ te ɖ'ayǐ. Nyɔ̌nu e Klúnɔ mǐtɔn kpɔ́n bɔ ya hwɛ xɔ ɖé wɛ mǐ susu. Mǎ ɖɔ mɛ yi Gbanamɛ lɛ́ɛ có, mɛ bǐ, to lɔ bǐ. Ɖó kwɛ́ ɖé gbɔn vǐ énɛ́ sín alɔ mɛ bó dó gblé ɔ́, c'est des milliards. C'est des milliards, ma grande sœur. C'est des milliards. É ma ví ɖiɖɔ, é nylá, é hwɛ́n wǎn, é lun wǎn. Amɔ̌, ayǐnɔ lɛ́ɛ ná ɖyɔ́ ɛ. Ayǐnɔ lɛ́ɛ, yě ná ɖyɔ́ ɛ. Kénu hun ná jǎnjǎ ní xo ɖɛ dó e, oɖɛ nylakan, bó sa nusú dó e bǐ, bó hó ɛ lě ayǐ ɖi ado Jeríko tɔn. Mawu ka ná se ɖɛ mǐtɔn. Sœur, merci beaucoup. Mawu ní fífɔ́n tɔn dó fɔ́n mǐ. Bonsoir, faux JC. Ah, 70 000. É nyɔ́ hǔn. Mɛ ɖě tɛ́ è nǎ ylɔ́? Mɛtí ján dó gbɔ ɖé nú yě a? Mɛtí ján dó gbɔ nú yě a? Yě ní ba 70 000 ɔ́ bó zé jó. Ɖó è vɛ̌ tóli dín. Gágaví énɛ́ lɛ́ɛ, è vɛ̌ tóli dín. Mɛ e ɖɔ émí ján nya akwɛ́ nú yě, 350 millions, abǐ 15 millions, 10 millions, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ wá ɖo gbǎxó ɖɔ wɛ égbé din ɔ́, hǔn yědɛɛ ayi yětɔn mɔ ɖɔ escroquerie sín nǔ wɛ a? Yědɛɛ mɔ ɖɔ mɛxoɖu sín jeu wɛ a? Bɔ yě ɖo yiyi wɛ káká bó wá étape élɔ́. Yě ní ba 70 000 ɔ́ bó sú. Gbɛtɔ́ ná ɖo yě mɛ din bó ná lɛ́ yi ba 70 000 énɛ́ ɔ́, ɖó yě ná ba ná kpɔ́n fí ɖě é ná vɔ dó ɔ́. Fí e é ná yi fó dó ɔ́, yě ná ba bó ná yi kpɔ́n, bó ná bló. É kan yě. Dɔkun jɛ gbé mi ja é ná. Dɔkun a ɖɔ yě ná jɛ é ná. Akwɛ́ ɖé mɛ lɔ ǎ mɛ, bɔ yě tɛ gbɛ. Ɖó awu e ɖo gbǎ mɛ a ka tunwun sín gbɔn fí é. Amɔ̌ ada mɛ. Ada mɛ. Mawu, tu mérites nǔ e blǒ nú Samuel Do. Nǔ ɖe blǒ nú Samuel Do ɖo to mɛ fí. Bɔ nɛ̌ kɔn ylɔ́ président élɔ́ din? Idriss Déby wɛ tunwun. Bɔ é bló nú Samuel Do ɖo to mɛ fí, bó sɛ́n tó bɔ é ɖo gbɛ, bɔ é sɛ́n tó tɔn lɛ́ɛ, bó sɛ́n awɔntín tɔn, bó sɛ́n nu tɔn, bó sɛ́n nɛ̌kwín tɔn, bó sɛ́n élément e ɖo wǔtu tɔn lɛ́ɛ, bɔ Samuel Do nɔ mɔ̌ bó mɔ nǔ tɔn lɛ́ɛ sɛ́n káká bó rán amɔ yɛ ɔ́. Nǔ ɖě a vɔ́ Vicentia mérité ɔ́ nɛ́. Mɛ mi gbɛtɔ́, mi ná bló mɔ̌ ma ya cɛ ní dó kɔ ǎ. Mi ná jó dó gbɛɖótɔ́ ná zé jǐví tɔn bó sɛ́n élément towe ɖo wǔtu towe, bó ná sɛ́n nǔ towe bǐ, bó sɛ́n tó towe, sɛ́n awɔntín towe, bó ná kpa mǐ go towe. O yɔ mɛ. Toi, tu as travaillé une fois pour trouver de l'argent. Hwɛ flɔ́ myɔ lě bó zé wɔ̌sin ɖó ado jí bó ɖa wɔ̌ kpɔ́n a? Hwɛ Vivi a flɔ́ myɔ ɖě gbeɖé bó zé nǔsúnnú ɖó ado jí bó ɖa nǔsúnnú kpɔ́n a? A wa nǔ ɖě bó mɔ kwɛ́ kpɔ́n a? A sa sin kpɔ́n a? Ani towe a wa wa? Hwɛ wá gbɛ gbogbo din, ajo kɛ́ɖɛ́ ja hwɛ ɖe. Bɔ din ɔ́, a lɛ̌ wá ɖo a nɔ yí mɛ lɛ́ɛ sín kwɛ́ mɔ lɛ́ɛ zun yě. A mɔ ná cɛ gba ɖe a? Gbɛɖótɔ́ ná sɛ́n ba nú we mɛ. Mawu gǎnba jɛ́n ná sɛ́n nú we. Gbɛɖótɔ́ ná sɛ́n ba nú we. Amɔ̌ a nǎ sú mɛ. A nǎ sá xɔ tɔn. Bɔ agbaza towe ná lán dó zan jí. Bɔ a nǎ gosín fí bó lɛ́ lɛ́ kɔ bó wá sú ɖó axɔ́ ɖě hwɛ ɖo nǎ sú wɛ nú hwɛ ɖo nǎ sú dó nǔ a wa yi tamɛ wɛ ɔ́. Éeǒ, a nǎ sú káká nú des siècles. Bɔ é ná lɛ́ kpo kɔ towe bɔ a nǎ sú agbɔ acɛ. Aklúnɔ ní sú Caritas 70 000 francs. Bó ɖo nǔ hó wɛ cukú ɖɔhun. Bó ɖo nǔ hó wɛ cukú ɖɔhun, hwɛ vǐ élɔ́ a? Hwɛ vǐ élɔ́, hwɛ vǐ élɔ́. A ɖo mɛɖé sín nukún mɛ wɛ, è nǎ sɔ́ alɔ sɔ́ sɔ́ nukún towe jí. Nǔ baɖabaɖa zǎngbetɔ́. Oyége Aklúnɔ. Có! Ecɛ lɛ́ɛ mi ma se xomɛ un tɛ ɖo ago ago, bonsoir. Mi kúdó gbada, mi bló kpɛɖé a? Mais dis donc, Seigneur. Elle a quoi, cette fille-là? Elle a quoi? Étɛ́ ka wɛ wɛ? Hein? Erreur nɔ lɛ́ vɔ́ ɖo wǔlí lɛ́ɛ mɛ a? Un kɔn sin dó wǔtu bó dó aɖǐ tekan mɛ. Ma já dó aɖǐ tekan mɛ, nǎ cyɔ́ wǔtu, nǎ cyɔ́ wǔ. Erreur tɛ́ ka nɔ lɛ́ vɔ́ ɖo wǔlí lɛ́ɛ mɛ? Xeelu. Ayi yětɔn ní ló mɔ ɖɔ jí nǔtínkún ɖo gbǎ mɛ ó, bǐblɛ́ yě wɛ é ɖe. Mathias kpó Vicentia kpó ɔ́, yě ɖo yě blɛ́ wɛ, nǔtí ɖo gbǎ mɛ ǎ. Nǔtí, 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 nǔtí ɖo gbǎ mɛ ǎ. Arnaque, arnaque haut niveau ɖíe. Arnaque sans clavier ɖíe. Oh, Seigneur. Mawu ní désenvoûter mɛ élɔ́ lɛ́ɛ mɛ nya. Ɖǎ kpó yě ma sɔ́ yi ó, yě ní gɔn bǐ. Aklókló kúdó lěhwenu. È nǎ mɔ akpɔ hǔn, yě mɔ ɖɔ a kún sɔ́ ɖo wezun jí bɔ afɔ towe ɖě nɔ kwíji ó. Yě mɔ ɖɔ a kún sɔ́ wezun jí bɔ avɔ towe ɖě nɔ kwíji bó nɔ hwɛ́n wǎn ó. Ɖó mɛ e mlɔ́ Chancellerie nú azǎn ɖě, we, atɔn, bó bló sun. Kóyi, avɔ ná kwíji ɖo wútu. Avɔ ná kwíji ɖo wútu. Donc énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ɖo hwɛ wú ǎ. A nɔ lɛ wǔ towe céké, bó nɔ yi azɔ̌mɛ towe céké, bó nɔ go towe céké ɖó Mawu towe ko ɖe ɖɛ we sín mɛ. Yědɛɛ gbɛ́ ɖɔ Mawu ní ma ɖe ɖɛ émí ó. Ée yě ma ka sixú wa nǔɖé nú we, yě ma sixú dó nú we ǎ, yě ná mɔ akpɔ ɖó wǔtu towe. Yɛhwe jɛ́n mǐ ná xa nú yě. Mǐ ná byɔ́ ajalɔ́nlɔn ɖɔ nǔ e bɛ̌ ɖó nukún yětɔn jí lɛ́ɛ ɔ́, bɛ́ zín ɖó tómɛ nú yě, bɛ́ ná yě ɖu lɛ́ɛ ɔ́, bǐ ní zun tófo. É ma nukún wínwún ɖé nú yě ǎ mɛ. Yě ná mɔ akpɔ káká bó kú wɛ mɛ. Yɛhwe jɛ́n mǐ ná xa nú yě. É ma kú, kú yětɔn ɔ́, é ná lɛ́ wá blá wǔ nú mǐ. Ɖó nǔ e ba wɛ Mama Gaga ɖe ɔ́ ɖe. Bó ná nu hun, hun ba é ɖe ná nu. É ka ná mɔ ǎ. Bɔ aklúnɔ tɔn, Mama Ganesha, ṣéṣeṣé wɛ. Un ɖɔ jlɛ́ mɛ lé mɛ. Vicentia ka ɖó kwɛ́ sɔ mɔ̌ bɔ kwɛ́ ɖo gbǎ mɛ bɔ é ka lɛ́ ɖo 3000, 2600 byɔ́ mɛ lɛ́ɛ wɛ a? Bɔ mɛ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, étɛ́ wɛ? Kuntú ɔ́ jɛ́n xwedó nukún mɛ nú yě sɔ mɔ̌ a? Hɛn? Kwɛ́ ɔ́ ɖo así tɔn bɔ é bɛ́ dó gbǎ mɛ mɔ̌, bɔ yědɛɛ sɔ́ ɖɔ éeǒ. Kwɛ́ ɖo así tɔn bɔ é bɛ́ dó gbǎ mɛ mɔ̌, bó ka lɛ́ ɖo 3600, 6000 byɔ́ mǐ wɛ a? Kwɛ́ ɔ́ sukpɔ́ bɔ é bɛ́ dó gbǎ mɛ mɔ̌, é si lɛ́ ɖo kwɛ́ énɛ́ ɔ́ byɔ́ yě wɛ ǎ. Nǔ ɖě mi ná bló din ɔ́, mɛ we we ní nɔ ɖe mlɔ́ yi fí ɖě è nɔ ɖɔ xó ɔ́ ɖe ɔ́, bɔ mi ná nɔ kpe mɛ lɛ́ɛ dó ali jí bó ná nɔ ɖɔ xó nú yě. Gbɛtɔ́ we we we. Mi lɛ́ kpo ɖo Vicentia gɔ́n yi wɛ wɛ a? Mi ná vɔ bǐ. Kwɛ́ ɔ́ ɖo así tɔn mɔ̌ bɔ é bɛ́ dó gbǎ mɛ, cóbó kɔn nɔ lɛ́ ɖo kwɛ́ yí ɖo mi sí wɛ a? Au moins mi nɔ ɖɔ mɔ̌ yi ayi yětɔn ná wlí nǔ kpɛɖé. Vicentia acɛnɔ. Acɛnɔ nyladónɔ. Mawu ná nɔ xá ɛ, bó nɔ xá mǐ lɔmɔ̌. Fó Jean, é ná cɛ nú mi. Kó ɖo tomɛ fí alo, bɔ mǐ jɛ kó bló jí. É ma mɔ nǔɖé ǎ, bɔ é mɔ ɖɔ é bló 2 jours bɔ mǐ kún ka nǔɖé ná mɔ bɔ tún xo tɔn mɛ cí kwín kó dó ɔ́, é bɔ audio nyi gbɛ ɔ́ jí. Éyo, mi erreur bló wɛ. Mi xa tɛ́tɛ́, mi xa tɛ́tɛ́, mi ɖo erreur bló wɛ. Mi ɖo erreur bló, mi erreur bló wɛ. Bó dó fá yi mɛ tɔn. Mɛɖé lɛ́ɛ, yě kíjé xɔ yětɔn mɛ bǐ, yě gba liglɔ́, yě gba fí bǐ, bó vɛ́ dó mì ná mɔ kwɛ́ wɛ sín. Bɔ mɛ gěgé ka bló mɔ̌ lɛ́ɛ, yǒ processus yětɔn élɔ́ mɛ din. Yě sɔ́ flín ɖě flú mɛ nú code, bó lɛ́ dó gban gbe nú mɛ ɖo kúse lɛ́ɛ sɔ́, yě sɔ́ flín ǎ. Kɔ́ yi ɖo kú sataniki nǔgbó. Mɛ Céleste ɖe kú sataniki wɛ, cité sataniki wɛ. Hɛn? Nú ɖo gbɛ mɛ. Ó víví. Mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú nɔ ká hɛn ná flín nǔ kpɛɖé hǔn, alǒ gbɔ̌ te mì. Ée mǐdɛɛ xo zlɛ́ ɔ́, nǔgbó nǔgbó é lɛ́ vɔ́ dozé n'i. Mǐdɛɛ hwenu mǐ nɔ nu sin ɖo zɛ̌n mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ nɛ́. Mǐ nɔ lɛ wǔ ɖo zɛ̌n mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ nɛ́. É lɛ́ wá dozé nǔ lɛ́ɛ hǔn, é blá wǔ mɛ nya. É jó ɖo agbɔ̌ te mì nɛ́. É ɖo agbɔ̌ te mì ɔ́ bǐ nú yě, bó é gbɔ temizé yě, é ganeshetizé yě, bó lɛ́ gbasé yě gɔ́ ná. Nɛ̌ é ná cí te gbɔn? É ɖo adokpé atɔn kún nɔ flín nǔ ó. Adokpé e jí è to din bó zé e dɛ ɖó din ɔ́ nyí atɔn ǎ, nyí wɔ̌, é sukpɔ́. É sukpɔ́, bɔ mɛ e ná ɖɔ ɖe ǎ. Mɛ e ko nɔ mɔ nǔ bǐ bó nɔ ɖo abɛ ɔ́, bó ko nɔ azí ɔ́, é ɖo mimɔ sɛ́ dó wɛ. É ná yi gbɔn ɖě. É zaan ɖé. Amǐsa ɔ́ forcé wɛ kɔn nɔ yi a? Mawu tɛ́ ka ɖíe ba gbɛtɔ́ yi. Amǐsa ɔ́ forcé wɛ kɔn nɔ yi a, Vicentia? Ɖó caki 6, caki 6 énɛ́ ɔ́, a nǎ xúxú sín gǒ yětɔn mɛ dandan. Ka ɖíe. Amɔ̌ yě lɔ ka gu wɛ. Mawu. Étɛ́ ɖíe? Amǐsa ɔ́ forcé wɛ nɔ yi a? Vicentia, a ba yě kpo hǔn yi xwé. A se a? A ba yě kpo hǔn yi xwé. Blǎ amǐsa bɔ yi xwé. Jezu wɛ nɔ hwɛ. Blǎ amǐsa bɔ yi xwé. Énɛ́ bó jó yě dó. Forcé jɛ́n ɔ́ ná nú mɛ a? Mawu ɖě ɖíe. Forcé jɛ́n ɔ́ ná nú mɛ a? Akwɛ́blótɔ́ lɛ́ɛ sín tɛ̌kí pɛ́pɛ́pɛ́ wɛ ɖo así tɔn. Akwɛ́blótɔ́ ylɔ́ we din ná ɖɔ jí mɛ lé akwɛ́ lě ɔ́, nǔ lě hwe, nǔ lě hwe, sɔ ɔ́ nǔ lě hwe. Akwɛ́ ná sɔgbe gbeɖé ǎ. É nyí yɔkpɔ́ví élɔ́ a? A blá amǐsa bo yi xwé, yě jǎwe ǎ. Sí a? Zǎngbetɔ́.